yawqjeq navluf baengae, tiqjeqpaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Tiqjeqpaq gharduq baetaq-euq mae. Ngar bae-euq jir ni tiqjeqpaq gharduq baetaq. Nawr bae-euq jir ni tiqjeqpaq gharduq baetaq-euq mae. Aqduimaf yawqghaq navluf tiqjeqpaq-eu gharduq Miqyaer nae bishaq-aer baetaq-euq ma arlawq. Tiqpov khawf yawqkar-eu Miqyaer tiqpov par car-awr jaceuq-awr nae arlawq, yawqkar yawqkar dzaw davlef ma de arlawq. Bifnaeq deuq nymr-anr oe-eu deuq dzawjeq dzawkawv heulof-aer mae de arlawq. Heugar nae heuyaq ngaq laf-anr keuvni nuirkeuv ghae nar, mirlov jeq shif laf-anr nae ghoeq laf-anr keuvni nuirkeuv nar, nuishawq nar navli kov laf-anr nae, paqya nar ghawqshawq yawlaf nar arlawq. Heungae yaq-anr nar aqduimaf-euq saqlaq lawr lurpir bi saf-anr deuq aqduimaf-anr maeqlar nar, aerkhawf nuishawq nar heugar heu siq lafkhoer-aq, ngar maeq ma arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Baqla heu siq lafkhoer-aq lar nar taqsiq-anr nae danqbae-awr, bi saf-anr deuq lar dav lar dav lof ghaq lar mae de arlawq. Teumirnae nymr khawf tiq yamq aryamq smq-awr nae Miqyaer jaceuq ma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif aqnyir deuq. Maqtsaev ler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Iqnan nyiq kar ngamaf dzaw nyani Miqyaer-or nawr ghaq bifnaeq laf-eu, yawshuif shuif-anr ghae-aer jeq Miqyaer-or nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu lafkhoer, ngamaf ya dzawgeuf-euq ma. Guiqlanq ma Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Ngamaf-euq nuima lafkhoer ghawqmya jeq yagar gar lar-eu jav taef-a, jav mir-a. Dzawle-euq heu, ngeur gar dzawle-euq mir-a laf ler heu, heulof ghae-aer heu tsaq mae laf ler heu ghawqmya jeq, ngamaf-euq nuinoeq nuima-anr suqsaq lar-eu jeq jav-eu heu, Yeqsur tsawrmyanr ghoe dawqtsaev dzaeq jir ma. Miqyaer-or shawrjaev ni ghae nawq-eu yaerbof yaerdawq, yawshawr saflar nar ngamaf-anr panmaeq naeqlaf lawr de. Aqnymr khawf tiq yamq Miqyaer-or ngamaf-euq ghanrcae nawr jawr nae, par sheuqghae naeqlaf-eu jeq-anr ngamaf hageuf ma. Ghaq yawshuif shuif-aer ghae jeq-anr ngamaf hageuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkawr taev taev-aer garnyae nyae nyae, Miqyaer jawr-eu gar jawr nae ca-eu jaceuq ma arlawq. nae jawr, Miqyaer heugar jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae tiqjawr lawr, ngaq-euq nuima aer ma, ngar geufmawf-awq nar, ghaenya lawnmr-a lawr, aqduimaf yawqghaq navluf-anr heugar hawlaf-awr nae heudeuq aqjox car nga laer haw-awr navmaqtser-a lawr. Miqyaer-or laer ngaq-anr bar heumawr mawf mya. Aqlawq, aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu, ngamaf khawf nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae, aqduimaf Miqyaer naeq-aer tsoftsaf aryamq khoer bijav mawf mya. Yawqyamq navluf Miqyaer-anr car-awr jaceuq mae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Garhmq aqduimaf laejae lar ma arlawr. ฝึกใจตัวเองให้นมัสการพระเจ้าตลอดเวลาเนาะ ถ้าทำได้นะคะ อาเมนไหมคะ Miqyaer heugar jawrluf-a aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-a. Nymr tersar lawqlar aqduimaf aryamq tiq yamq jeq nae nuima car caw lar ma. Yaerbof dzaw le-euq ma. Yawqjeq yawq sharpov le-euq maqngeur. Miqkhaq zaqkhaq sharpov le-euq maqngeur, aqmeq. Miqyaer-anr sharpov le le aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf tersar lawqlar-aer guiqlanq shar ma. Miqyaer-awr nae dzaw le-euq heu, Miqyaer-anr mawrma dzaeqlar ni, Miqyaer-anr siqdzaeq lar ni aqduimaf oe lof-aer, Miqyaer yamawr ma laer aqduimaf Miqyaer-anr tersar lawqlar-aer guiqlanq shar lar ma arlawr. Aqda Miqyaer-awr, haeqgmr nawr ngamaf naeq-aer jawr-eu heu, Miqyaer-awr ngamaf-anr siqlar luf mir-a. Miqyaer-awr, aqyawf aqyawf-anr nawr jawr nawr sheuqghae-awr nawr bi oekeuv taq-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-awr guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, Miqyaer-awr guiqlanq huiqma. Deuqgar nae taq-awr jawr ngae tiqjawr, myavpyawq nawr nuima tsaq-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq, maqshar pov-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-awr, nawr sheuqghae ma, nawr sheuqghae ma, nawr sheuqghae ma, nawr sheuqghae ma. Haleluya, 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 haleluya. Miqyaer-awr guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, Miqyaer-awr guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, Miqyaer-awr guiqlanq huiqma. Miqyaer-awr, nawr ngamaf naeq-aer jawr-eu heu, ngamaf-anr siqlar luf-eu mirnae, ngamaf khawf nawq naeq-aer jawr nyani gharduq Miqyaer-awr nawr sheuqghae naeqlaf de. Nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf, ngamaf-anr maeqlanq ka naeqlaf-awr, par maeq par jawr naeqlaf-eu siq. Haeqnymr yamaeq lar-eu saqlaq li kan yawf khoertav khawf yawshawr saflar nawr aqyawf naeq-aer jawr-awr, yadzaw-awr ngamaf khoertav khawf nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Maeqhu paw le-awr yamawr ma lafkhav naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqnavluf nuikhanr nya mae arlawr, gar nar nuikhanr aryamq bif ma arlawr. Saqlaq li kan lafkawv taef-aer nae dm-aq hageuf kar-eu. Yawqnan dawqcawq huiq ma. Dawqcawq huiq ma de. Aqduimaf taq dawqcawq huiq ma nar, aqjox-aer paq maqsiq laer guiqlanq nae naeq-aer nya-eu, aqjeq taq-aer pu nar bo. สวัสดีครับ laer bo, สวัสดีครับ laer bof nya nga deuq arlawq. Dawqcawq huiq ma laer nar, laer nar khawf-ir aqduimaf taq dawq naeq aqjox-aer tov ghae-a laer teu laer. Laer nar khawf-ir aqjox-aer tiq ghaq tir-aq ngae maqdur le mirnae lawr arlawq. Teuma aqduimaf arjeq aqkaq dawq ya ngaeq jawr-eu jeq nga arlawq. Dawqcawq huiq ma nar, aqmeq laer ya jeq aqduimaf arlawq. Dawqcawq huiq ma. Aqduimaf arjeq, aqduimaf aqkaq dawq, laer nar khawf, ฟังดูก้าวร้าว nar arjeq taq-aer paw aernar lawr arlawq. Maqnarhaq muiq-eu dawq ghoer dur laer tov-aer tiq ghae nya deuq lawr. Iqnan jeq ngar, heugar iqnan aqduimaf aryamq lafkhoer nar, Jarlif yawshuif jawr-eu aryamq lafkhoer-a deuq arlawq. Maqtaeq-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni jawr-eu lawr nar, bala tiqsiq-anr tiqdmq tiqdmq laer heugar-eu lof-aer, hawjeq har ghae nya-eu lof-aer-euq uvcaf bir cawq cawq-eu jeq garlof cawq dzeur cawq dzeur-a arlawq. Yawr ni maqhaw ni arlawq. Heugar-eu lof-aer janrnya-eu taef mir-a. Aqjeq mirnae laer-eu nar, ngar Jarlif yawshuif jawr ngae lawr. Maqtaeq sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni jawr-ir ngae bala oeq siq jawr-iq, สำรวจพระคัมภีร์ใหม่ deuq lawr arlawq. Bala oeq siq jawr-euq khoer maqawq-iq nya nar, การบ้าน teu, aqduimaf teu Jarlif pardmq teu yawduq navluf การบ้าน nya jawr-aq, การบ้าน janr-awr nae สรุปหนังสือ irni janr-anr garma garpaer larkeuv-euq nar, ghofler paq maqsiq, jawr dawq paq maqsiq laer, arjeq sanqbof bof gar maqler mirnae, gar lof arjeq ghaq maqir nae taq-euq ma. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Arjeq paq naeqlaf-eu saqlaq tiq ghaq-eu gharduq yanoeq meuq-a laer-euq, aqyawf jawrpoeq bif, jaqpoeq bif, yuf duq-eu, yuf-eu gharduq jir ni aqyawf nae damqnaeq jir-anr nae ghof dawr-ir arlawq bala ni siqle. Khoermirnae, teu gharduq aqyawf-anr khawfni aqjeq nga laejae-euq khoer nuima maqbi cawv paq-aer-euq laer, aqyawf-anr noeqmawr lar-awr nae par laejae-iq nar bala oeqsiq gar heu jawr-awr nae, Maqtaeq sanqbof-awr nae panmaeq sanqbof aryamq mawrlor yuf nae jawr jir pyeuf-awr. Khoermirnae aqdui ha gharduq jawr-eu gar heu nar, marmar dir nar, ngaq-euq aryamq aqli nyiq laf-aer ghaq jav-eu lawr mae. Aerkhawf ni shar-awr jaceuq gar aryamq-aer par yur laer mir-aer aqli heu nar, aqdui ha gar armaf nae aryamq heu jav laf-awr. Nar khoermirnae, aqkar dawv ngar jir ni-euq aryamq uqcif cif dzaq nar khawf, uqcif uqdzeur naeqlaf de. เลยเวลา gar dur-eu jeq naq lawr. ไมค์เสียมาแล้วค่ะพี่ ไมค์เสียก็อาบาบาไหม อาบาเร็วเหรอ Ngaq-euq tsawrmyanr jeq ser-a lawq, aqjeq mirnae laer nar gharduq tiq ghaq tiq nav, bi nuiq deuq tiq ghaq tiq nav maqsiq nyani jawr-eu paq lawr lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr li kan laer kur le-awr lawq, maqyeuv duq. Miqyaer gar mr nar, bafbawr-euq Kalizaq, arlawq, คริสตจักรบางกอย laer kur gar, อำเภอฝาง uqduq jawr nae Miqyaer gar mr-euq ma, arlawq, ngamaf-euq uqduq tanqnymr nar, สภาคริสตจักรภาคที่ 22 bae tsoftsaf-awr nae mrluf le. Khoermirnae, arjeq 22-aer ma lafkhoer tsoftsaf lar-eu teu, mirnuiv khof jir tawqkawv hawr taef, arjeq 22-aer ma-anr bae jawrlar-iq ngaq lawr. Aqjeq mirnae nar, jeq ngar jawr-eu uqduq tanqnymr-aer bar nar, สภาคริสตจักรภาคที่ 1 arlawq, บทที่ 1 ฝาง nae-euq aqyawfmaf nae baelar nar khoermirnae, teugar คริสตจักรภาคที่ 1 lafkhoer jawrluf-eu 26-aer ghaq jeq ni jawrlaf nar, aqdui ha aqkaq-eu par javlar-euq mirnae, arlawq, yawmyaf jeq, daefjeq daefkawv, mrjeq mrkawv khawf uqcif maqdur ler nya laer, กรรมการ deuq nae ja sawr nae, aqdui nar aqduimaf aqkaq-eu par javlar ngaeq keuv-aq, 22-eu armaf-anr of jawrlar taef-a laer gar lof-aer ja sawr nae, ภาคที่ 1 nae ภาคที่ 22 bae ya-aer laf-euq arlawq. Nar heugar heu khof, heugar heu khof laer nya ngar tiqbyan byan ni laer-euq, เต็มตัว laer 22-aer ma lafkhoer jawrlar-euq arlawq. Heu khof khoer taef-a siq arlawq. Khoermirnae, arjeq aqduimaf-anr bae gar lof-aer dawqcawq puq jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir-eu jeq aqdui ha Jarlif jawr-eu laer aer-eu teu nawqha nymr noeqpawf-iq. Khoerngae baq ngar Miqyaer gar mr-eu laer maqdawq ler-eu siq khoer, Jeqter Miqyaer ya jan lar-awr lawq, aqdui ha yawqghaq nav-awr lawq. ต้องเป็นผู้เชื่อก่อน ถูกไหมครับ Jeqter Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf-awr jan lar-awr nae hawr taef, arlawr laer Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer Miqyaer gar mr mawf lar, aqdui ha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima anrlar laer heulof ghae heulof ghae lawq nya. Khoerngae baq ngaq nuinoeq khoer nar Jarlif jawr-eu laer aer-euq nya. Ngaq-euq nuinoeq khoer ma, Jarlif par dmq-eu gar heu maf-awr nae, Jarlif heu tov taer haw haw-aer ya jawr paq laer teugar tov lar noeq. Nar khoermirnae, dzeur yaf-euq 10 khof, 20 khof dawqpae, ngar 17, 18 khof teugar teu ngae yamq-anr bae-euq, พระคริสตธรรมพะเยา-anr Jarlif jawr-ir-eu laer tiqkhaeq noeq haw-iq nar, สมัคร jir-awr nae, nuimawr dov nuima laeqhmq luf ngae, ngaqda laer aer-a le, ngaqda-anr maqma, aqli-or laer-a le, nawr aqyawf yawf-eu mirnae, Jarlif taq jawr-ir naeq laf siq laer-a le. Aqma da-anr gar-anr gar-ir bi cawba nya laer lawq. Nar, ngar jir ni maqcaev marcaev jawr yamq lafkhoer mirnae, aqdui nar tsaqler-eu gar, aqdui nar maqpar jawr-ir ma laer tiqpov taef-awr lawq. Tiqjeq laer maqsar ni, aqdui nar gar maqpar jawr-ir ma da-awr laer tov-aer naeq-awr lawq. Teugar nae nar, kar-ir-awr nae haeq-awr lawq, 25 khof byanlar-euq gar har-eu taef haeq gar ma, Miqyaer gar mr dawq lar-euq nar, yaerdawq khawqnymr-anr Miqyaer-euq gar mr dawq lar jawr-awr nae hawr-eu taef Jarlif jawr lar. Khoermirnae, ngaq-euq Jarlif dawq nymr ardanq bae-eu nar yaerdawq khawqnymr hmq ma-awr lawq. Nuigar jeqter telir-euq maqngeur. Aqkaq-eu dawq jawr mawf nya laer nuima tmq-anr nga. Aqjeq mirnae laer-eu nar, ngar jawr-eu pawcoer nar, aqcaeq myawq hawr caeq yaq tae jawr-aq. Nar khoermirnae, Aqkaq-eu dawq ngaqma ngaqda nae ngaeqcawq-eu khoer, heumyav dawq ngaeq nya nga nae maqngeur-aq laer ngaeqcaf ngaeqcaf-ir nar ngaq-anr maqngaeq nya. Khoermirnae, Aqkaq nae Miqyaer gar yamr-eu mirnae, Aqkaq-eu dawq nae yamaeq mirnae, Aqkaq-eu dawq jawr-eu gar jawr-aer, Jarlif jawrlar ma laer noeq lar nya nga. Khoermirnae ngaq-euq ardov tiq ghaq jawr, ardov saqlaq arlawr, tiq ghaq nav siqnya-eu baq saqlaq ciq-ur, arlawr ardov saqlaq ciq-ur. Ardov saqlaq jawrgar tov laf-iq ardov laer, ngaq-anr Aqkaq-eu pawnae Jarlif jawr mawf nya ler laer, Aqkaq-eu Jarlif jawr yur jav mae laf laer narhaq-iq arlawr, uqbaf สมุทรปราการ nymr jawr, khoertuf jawr nae gar mrdzaq mrdzaq jawr mae lawr. Nar, uijav mae jav mae laer, oe nga laer, baq สมุทรปราการ nymr gar mr jawr-eu khoer ngaq-euq bur ghoflar-awr nae, nar bala ngaq siqjanr lar-euq nar, heugar tov yaerdawq khawf nymr-anr sheuq nae oe mya saqlaq ciq-ur arlawr, haeq gar mae laer Aqkaq Jarlif jawr nymr laer laf. Khoermirnae, heugar nae danqbae-awr nae, nyiq par ghoeq khof-anr nae danqbae-awr nae Miqyaer-euq gar mr-awr Jarlif jir ni ur-eu khof hawr-eu jawr-euq taef ma. Nar heugar tov-aer jeq smr khof jawr jir-awr nar ABS khof nae jir ni jawr jir-euq lawr. Nar heugar nae jawr jir-euq teugar heu nae ma nar, aqmirnae nan, tiqdeuq aqda oekeuv ngar arlawr, ngar Jarlif jawr jir yawbui lafkhoer ศาสนศาสตร์โท, heugar irtuv jawr jir heu khawf ni heugar-euq jawr jir-euq khoer nae, tir-awr nae-euq jawr tawf ir-euq nya. Arlawr, tiqgar uicuiv jir laer jawr taq-euq khoer, jir ni uicuiv aqnav laer ngar lawr arlawr, taq-eu pawnae jawr taq-euq laer jir uicuiv aqnav par jav le. Nar khoermirnae laer heu ngaq nae jawr taq-euq heu dawqtawvluf yur-awr nae, pawqtoq khoer jawr tawf ir-euq. Khoermirnae haeq gar heu nar, yaerbof jawrduq ngaq gharduq nar, heugar hmq mir-a arlawr marjawv ni, Aqkaq-eu dawq lavmar naeqlaf nar, Aqkaq-eu nuima, Aqkaq-eu daefzir jir ni lavmar naeqlaf-euq heu yaerdawq khawf nymr nya ngaq gharduq nar lawr. Khoermirnae, aqdui gharduq oekeuv taq yawqghaq navluf jir ni arlawr, heujeq Jarlif jawr-eu laer aer-eu teu nar, Jarlif pardmq maf-anr nae taef-aer jawr maqngeur lawr hawr ngaq laer mawrlar nya arlawr. Shir nawmaf teu pardmq armyav dmq maqloq ma teu arlawr, Jarlif dmq jawrle-eu teu. Tiqghaq aernar gaqpaf-awr shaqshaq aer-eu nga deuq-aer. Khoermirnae, aqdui ha บทเรียน jawr-eu pardmq teugar deuq jir ni haw haw-aer ya jawr-eu mirnae, Jarlif-anr taef-aer haw haw-aer jawr-euq nar, aqdui ha zirgaq-euq garkawv khoer maqmawr lar. Arlawr ประวัติศาสตร์ teugar teu lawr, teugar teu maqmawr lar-eu baqdanae, aqduimaf-anr yawmyaq jeq maqnoeq paef nya nya nar, Jarlif tiqcanr nav aertaq khoer aqjeq mirnae tov aertaq ler laer lawr. Aqjeq majeq, Tivmorseq aqpaer Pawrluv nae nawq-euq bawma-anr tiqgar danrcoeq ni aqkaq jav-eu jeq navdawr laer-eu heu lawr lawr. Aqduimaf teu aqjeq mirnae tov aer-eu teu, haer Jarlif-anr jirbaq taqdawr laer aer-eu ngar taqler laer. Arlawr aqduimaf yawmyaq pov gar lawr yawqha nuinoeq khoer caeq nya teu lawr. Aerkhawf ni aqdui ha zirgar hawkhof noeq nar, Tivmorseq bawma-euq nargawr-eu tiq ghaq nav jav mirnae lawr hawr ngaq laer mawrlar nar. Arlawr, uicuiv mae jav ngae, aqduimaf noeqtaq-aer mir-aq, Sanqpaq Yeqsur uicuiv mae jeq jav maeq lawr. Saqdeuq saqca tav garkawv, saqdeuq saqca tav garkawv teugar teu, saqdeuq saqca tav-eu teu byawq ir-euq nar, garma-anr saevdzae-awr nae aqcawq bi nawq-eu gharduq nar, gardanr tiqjeq par coeq mae laer-a. Nar, ngar Jarlif gharduq gui baebae ngae, saqdeuq saqca byawq ir-euq nar, saqdeuq saqca tav-aer byawq ir-euq nar, garma-anr saevdzae-awr nae, aqcawq nae garma nawq nawr bi can-eu nar, tiqjeq gardanr maqpar coeq mae laer aer-eu. Her, ngaq nae mawr-euq saqdeuq-aq, saqdeuq saqpov khoer-aq, irlanr bmq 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 laer dzaqbur taq gardawv-awr nar gui-ir jir-a le nar, lavlav-ir jir-a le-awr lawr. Saqdeuq saqpov khoer hmq maqmawr-a le jav maqmawr-a le, aqjeq mirnae tov-aer-a teu, ngaq-anr maqnoeq dov cae aqgeu jeq laer aermawf-a le teu. Jarlif jawr nar siqlar nar, shir-euq lavsav-euq dawqpae khoer, Sanqpaq Yeqsur khoertsanq-anr jawr nae yawjeq maqjeq garkawv ja lawr hawr nga. Arhuba Sanqpaq Yeqsur maqdaef-eu aryamq khoer lafkhoer nar, shir-euq iqmalavshav-euq dawqpae ga-eu khaqlo gar khoer lawr lawr, marmar dir khaqlo khoer, heujeq iqmalavshav-euq heujeq dawqpae jav-eu khoer ghawqmyanr arkhof arkhof arkhof-aer javlaf-euq mirnae, saqdeuq saqca dawq ler nga. Nar arhuba nar, hawqnyoer cafdzaq-eu khoer lawr lawr, hawqnyoer cafdzaq-eu khoer, iqlanr ciqdanr nae saqdeuq heujeq khaqlo khoer lawr lawr, bumq laer pyeuf-anr nga. Bumq laer pyeuf-anr nae, nar, aqdui ha arnavni bi tavle laer yadzaq haw nga lawr lawr, ghaqler-eu mya nar, khaqlo ciqguv-awr nae baftaq-awr nae bidzaq nga nar. Nar jae-ir jae-ir, yawqpov yawq hawqnyoer paqdzeur dzaq nga jir ni, khaqlo-eu, khaqlo gar siqma byawq-ir keuvni, bumq laer, baf-anr baf-aer dzaq haw dzaq haw-aer, ciqdov ciqdov bidzaq nga nar. Aernar, Khaqlo khoersiq aqjeq ya, yawmyaq bawtsaf keuvlaf-euq nar bo byawq-ir-awr nae, bijae ngar-aer nae, heugar-aer keuvlaf-awr ma. Nuinoeq maqdov-a. Ngaq nae noeq lof maqngeur lawr-awr nga lawr. Aqduimaf nae noeq saqdeuq aqdawr muiq-a-awr lawr. Tiqpov tsaf nar gui-ir jir-awr byov jir mae khaer janr nar-euq teumirnae ya yeur lanq-eu mae yawr lawr. Jir nar yeur, jir nar yeur. Ba, harjeq Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr jav-eu khaqlo-aer jaeq-aer maqghae-eu mirnae lawr, aqduimaf saqdeuq saqpov lawr. Aqyuif nyir haeq lawr. Teumirnae aqdui haeq Jarlif maqjawr-euq nar, aqjeq laer aer-a laer nuinoeq noeq-eu khoer maqnoeq noeq shir-a. Aqyuif nyir khoermirnae aqdui-aq Jarlif-anr jawr-eu teumirnae jawr-eu mae. Aqmeq ma aqyuif nyir-eu. Aqkar nymrma nymr geuf tiqpov sar kar-a lawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir aryamq heu lafkhoer, ngamaf 2 Gawrliqtu-euq sanqbof-anr tiqkawv lof haw-awr nae ghaq yur-eu laer ma. Muiq-awr shawr-eu Yawsanr Saflar, ngamaf jawr-eu aryamq heu lafkhoer nawr jawr nya gar naeqlaf. Ngamaf Jarlif-eu zirgar mr ya haw ngae maqaer, yaerbof-anr yagui mawr ngae maqaer, ngamaf-eu daefzir lafkhoer ymq geuf-ir nyani-euq gharduq, cantae nyani-euq gharduq, dzawgeuf nyani-euq gharduq, Miqyaer nawr ngamaf-anr sheuqghae cawba naeqlaf. Aqnymr navkhanr paw ngar yamaeq-eu ghaq-eu khoertav khawfni, Miqyaer nawq nae bi sheuqghae ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoer-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Aqnymr aqdui ha arjeq 2 Gawrliqtu-euq sanqbof-anr bae arlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu arlawq arjeq nawmaf jawr-eu par dmq teugar deuq-anr nar khawfni, pan-anr nae hawcaw nya mae le arlawq. Yaerbof jawr-eu Jarlif yawoer hawr Jarlif yawshuif aer teugar teu dmq lawr arlawq. Aqnae aerkhawfni aqdui ha teugar jawr-eu par dmq maqhaw ni, haeq gharduq ngaq nae laeqhmq taq-euq jeq par-awr paw-aer gharduq khawfni hawcaw nya mae. Aqjeq mirnae laer-eu nar, teugar nae jirjir ni maqyur laf ma laer aqdui jeq na yur laf-awr nae aqdui ha-anr maeqlar-euq jeq pyeuf ma arlawq. Haeq gharduq aqdui ha 2 Gawrliqtu sanqbof-anr bae tiqkawv lof haw kar-euq arlawq arjeq bi deuq deuq nar, haer saqlaq-anr Maqtae sanqbof nae yagaq mq nar aqdui nar tiqghaq nav dur nar narhaq jawr ma arlawq. Arjeq aqkar ni-ar yawkar shawr paeq nawmaf bi 3-anr jawr keuvle, dawrjeq nawmaf bi 2-anr davler ngae, bi 2-anr mae, bi 3-anr davler ngae arlawq, bi 3-anr davler ngae Maqtae sanqbof-anr maeq ma le. Nymr pov bi deuq, nymr pov bi deuq jawr-eu deuq lawr arlawq. Aqjeq mirnae laer-eu nar, Jarlif teu 27 dmq teu dav jawr jaeq-euq laer ya can. Nar mirnuiv khof khoer bi 2, bi 3-anr deuq beu ngaq-euq nae aqgeu teu jawr keuv-eu 1 Gawrliqtu sanqbof arlawq. 1 Gawrliqtu sanqbof ngaq-euq nae jawr jir-euq mirnae, haeq nymr pov-aq teu maqi mi gar siqsaq maqi arlawq mirnae, 2 Gawrliqtu sanqbof nae artaef-a bae. Nar gar-eu khof lafkhoer 2 Gawrliqtu sanqbof nae dawq maernmr bar 2 Tivmorseq sanqbof-anr keuvni laer gar lof-aer laeqhmq taq-iq arlawq mirnae, haeq nymr bi nuiq jawr geur deuq, nawmaf yawqkov navluf oe-awr maqga dovni jawr jir-euq nar, Maqtaeq sanqbof-anr nae nawmaf arjeq parya jawr mae ngaq nae de Maqtaeq sanqbof nae arjeq par bae par lef ma lawr. Khoermirnae, uqshoe saqma burdawr bae narhaq-iq arjeq gar-eu khof bi deuq ngar myav ghaq byan nga-eu laer 40 50 ghaq-aer ghaq byan nga dov-a laer laq. Aqnae khoermirnae arjeq nawmaf jir ni ngaq ha nae jawr-euq lof dur nar laer ma arlawq. Ngar khoer ngae ba nyiq par ghoeq khof-anr ABS smr jawrlar ngae, ngaq ha-euq lof teu 27 ghaq-eu-aq, bi nuiq ngae arlawq. 27 ghaq-eu khoer-aq, ardanq bae ngae siq, 27 ghaq-eu nyiq siq byanlar ngae-awq. Oe byan siq 27 ghaq, haer smr siq byanlar-euq nar, heughaq gar aer le, heughaq gar aer laer yaqpov lar nya deuq lawr. Bi 2-anr davler-eu nar, aqghoer aqgar gar byov jir-aq ler teu laer-euq, par cawqguv-ir paq bi 3-anr dav-ir nar, 12 ghaq byov jir-eu taef ngamaf-anr lof lawr. Jawr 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 nar tiqghaq nav garma gar paer laer jeq nar, hawjeq ghawqdoer doer-a doer jeq-a lawr. Naqbyov yaq-awr nae, nar naqbyov yaq-awr nae par jawr jir-a jir par jawr-a teu. Arlawq, khoermirnae arjeq aqdui ha, arjeq bi nuiq deuq jir ni arjeq ghaq miq ma arlawq. Sarjax zif-awr nae aqdui ha nae dawqle-eu gar heu gar heu tiqkawv lof-aer bi jawr jir mawf mir-a. Hawjeq gar tu lawr, hawjeq รถฟอร์ดสีขาว arlawq, เลขทะเบียน กไก่ ย ยักษ์ 2589 เชียงราย hawjeq lo tiqpov nyiq tawr naeq laf jeq arlawq, hawjeq lo lo-ir laer ghae ma jeq. Aqsur ghaq lo laer jeq, รถฟอร์ดสีขาว ก ก ไก่ ยอยักษ์ 2 589 เชียงราย arlawq tiqpov, lo tiqpov nyiq pyawr naeqlaf laer dov-aer nya arlawq. Ok, nyir aqduimaf-anr jeq tiqkawv lof-aer hawkar arlawq, jeq nyiq geur deuq smq lafkhoer, haeqgar aqdui ha Jarlif-anr haw-euq nar lawr arlawq, haeqgar garkawv lof-aer teu teu nar mawf lar nya. Gawrliqtu-euq meuq-anr aqjeq aqyoer ghae luf la laer aqdui ha gar geur jeq taiq sanqbof nae ngaq nae uqcif nav bof laf gar, arlawq jeq laeqhmq laf gar aqdui ha tiqkawv lof-aer taiq sanqbof bi aqdui tiqkawv lof-aer guiqshawq kar-eu arlawq. Tiq nyiq smr, โครินธ์ เมืองโบราณเมืองหนึ่งของประเทศกรีซ เป็นนครเอกขนาดใหญ่ ซึ่งมีความโดดเด่นมากที่สุดในหลายๆ ด้านในสมัยของอาจารย์เปาโล arlawq. Gawrliqtu-euq meuq teugar teu nar, arhuba ghaqkhaer Pawrluv maqdaef-eu zir lafkhoer yawduir ma-aer paer-eu meuq tiq meuq pyeuf nga laer dov-aer nga arlawq. Haeqgar naqba nyiq aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqkar tiq nyiq smr, ผู้คนในเมืองโครินธ์หยิ่งยโสในด้านปัญญา มั่งคั่งในด้านวัตถุ และเสื่อมทรามในด้านศีลธรรมบาปทุกชนิดเฟื่องฟูในเมืองนี้ Gawrliqtu-euq Kali, arjeq Gawrliqtu meuq jawr-eu tsawrhaq nar nuima yawduir ma-aer arjeq nga yawqhar yawqha arjeq-aer mar dir taqhuiq nga. Nar, yasiq tsawrganr jir ni yawduir ma-aer jawr nya, yawguir arjeq yawduir ma-aer anr-eu tsawrhaq Gawrliqtu meuq-eu jawr nga. Aerkhawf ni-eu jawr teu nar, pyurshuir nyiq mawq khawf ni maqaer nyani jav. Aerkhawf ni-eu iqbax jir ni-eu meuq heu meuq-anr ghawqmya jeq yawjawf yawlav-aer-euq jav nga nar, Gawrliqtu-euq meuq. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, เปาโลก่อตั้งคริสตจักรโครินธ์ขึ้นในระหว่างการเดินทางไปประกาศครั้งที่สอง กิจการบทที่ 18 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 17 arlawq. Gawrliqtu-euq Kalizaq mur nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aqyawf-anr jeq laqkhaq caer geuf dawq cafgaq ir-eu nyiq pov, aqyawf pov irdov ngae arlawq. Gawrliqtu-euq Kalizaq mur gawr-euq nga laer mawrlar-euq gharduq jeq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 18 deuvyaq 1 nae 17 gui nae aqdui ha garkawv mawrlar mae arlawq. Hawgeuf kar-euq tiq nyiq smr, คริสตจักรโครินธ์ สมาชิกบางคนเป็นชาวยิว แต่ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งอดีตเป็นคนนอกศาสนา Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu arlawq, Yurdav-euq tsawrjeuq tiqjeq nav jawr nga. Aerkhawf ni myaqmyaq tiqpav nar, Yurdav-euq tsawrhaq maqngeur, yawqjeq-eu tsawrjeuq lawr arlawq, teugar teu yawmyaq jawr-a laer aertaq. Nar-eu gar heudeuq nar, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrjeuq, Miqyaer uqduq maqtanq-eu tsawrjeuq nga laer arlawq, เป็นคนที่นอกศาสนา arlawq. Aergar heu nar, Gawrliqtu-euq zirgaq arhu ghaqkhaer Pawrluv maqeuq zir lafkhoer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv khoer-eu jeq nar, heulof-aer aqbar aermawr ma arlawq. Aergar teu tiqkawv lof-aer dui kar-euq tiq nyiq smr, aqsurghaq nae bof lar. Nyiq Gawrliqtu-euq sanqbof heu, Jarlif pardmq heudmq aqsurghaq nae bof lar laer nar aq-eu. Hawrjeq, aergar tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Pawrluv nae bof mae. Aergar teu aqduimaf dui kar-eu tiq nyiq smr, nyiq Gawrliqtu sanqbof ardanq baelar-euq mae. Ngar Pawrluv ma laer boftaq-euq mirnae, Pawrluv nae bof-eu nga laer siqlar-eu mae. Teuuqtaf, sanqbof yawqgur yawqmyav maqtser, nyiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer Pawrluv-euq garkawv boftaq-euq mae. Pawrluv sanqbof heukur bof ngae, aqyawf-euq cawq Tirmorseq khawf jawrluf-eu mae. Aergar teu aqdui ha, Jarlif hawnar arlawq. Pawrluv nae bof-eu Jarlif pardmq myaqmyaq tiqpav nar, aqsurghaq nae bof nga laer tiqjeq laer sharsawr-eu jeq maqloq-a. Aqjeq mirnae laer nar, ghaqkhaer Pawrluv teu myaqmyaq tiqpav ngar Pawrluv Yeqsur Kali nae tser-euq maqngeur nar, ngar Pawrluv Miqyaer gharduq gar mr-eu maqngeur nar, ngar Pawrluv nae bof laf-euq ma laer kamqtar taq-aer arlawq, ardanq baelar-eu nae Pawrluv nae bof-eu Jarlif pardmq nar myaqmyaq tiqpav heugar lof ardanq baelar. Teumirnae gar teu-eu jeq, nyiq Gawrliqtu sanqbof-eu gar heu jir ni ardanq baelar-euq nae, ngar Yeqsur Kali nae tser-euq Pawrluv ma laer haeqgar lof-aer ardanq baelar. Khoermirnae, Pawrluv nae bof nga laer haeqgar deuq siqlar mae. Haeqgar deuq-anr jeq nyiq Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 1 gharduq ardanq baelar nae dov mawrlar-euq mae arlawq. Haeqgar deuq tiqkawv lar tiq nyiq smr, Pawrluv aqsur ghaq la, aqjeq jeq mr taq. Tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Pawrluv-aq, Miqyaer-euq gar mrdzaq dawqtawvluf-eu khoertav dzaeq-eu zaqkhav mae. Pawrluv-aq, Paqliqsaer geuf-awr, Kalizaq-anr byaerdui dui-eu lafkhoer, Kalizaq-anr khaeqdui gardui dui-eu khawf, Kalizaq geuflar-euq nar, mirkhanq doeni smq dov tsanq-awr, khoerzir lafkhoer kharjav-eu Kalizaq armur myaqmyaq ni-aq, Pawrluv nae bae-euq mae. Gharduq-eu jeq Pawrluv teu aqjeq jeq mr-eu la laer-eu nar, aqdui ha ghaqkhaer-eu sanqbof geuf nar, Pawrluv-euq zirgaq mawrlar mae. Arlawq, Pawrluv nar aqyawf ardanq bae nya-aq Paqliqsaer nga. Paqliqsaer nar aqgeu jeq laer nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq maeq-eu, arlawq, สอนธรรมบัญญัติ, arlawq, zanrtaq khoftaq tov ghae-eu maeq-eu nga. Heugar heu nar Paqliqsaer-euq gar pirma nar yawsanr khof mr-eu lawr, เป็นคนที่ประกอบศาสนพิธี arlawq, gar nar pirma-euq gar nga. Aerkhawf ni Paqliqsaer nar zanrtaq khoftaq tov ghae-eu maeq-eu aqyawf ha-euq gar nga. Haeq heu Pawrluv-euq gar aryamq khoeryamq lafkhoer Pawrluv teu Kalizaq-anr byaerdui dui-a. Khaeq-awr khav-eu ghaq khawf ni aqyawf mae. Arlawq, Kalizaq-anr nyaef-awr tawq-anr dov, Kalizaq-anr saef-eu khawf ni aqyawf. Aerkhawf ni aqyawf Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq nar, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq-awr nae, arlawq, mirkhanq doeni can can-aer Miqyaer-euq gar mr-euq ghaqkhaer Pawrluv mae laer aer ma arlawq. Naqba nyiq tiqkawv lar tiq smr, yaerbof yawshuif dawqtawvluf 27 kur-anr nae myaq tiqpav 13 kur-aq, Pawrluv nae bof-eu mae. Jarlif yawshuif arlawq, Maqtaeq sanqbof nae Panmaeq sanqbof keuvni 20 taf-aer nae deuq ma laer, 20 nae laer, 27 dmq jav gar 13 kur keuvni arlawq, 13 dmq byanni Pawrluv nae bof-eu nga laer myaq tiqpav heulof mawrlar. Ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu nar haeqma Lormav-euq sanqbof-anr nae arlawq, Lormav-euq sanqbof-anr nae ba nyiq Tirmorseq-anr keuvni, nyiq Tirmorseq jir-awr Pirlermoq-anr keuvni arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-aq yawqjeq arlawq, 13 dmq byanni lawr. Aernar khoermirnae, gar heu nar, Pawrluv-euq zirgaq uicuiv aqnav aermawr taq-euq arlawq. Naqba smr tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Pawrluv gar mr-eu jeq ghawqmyani jav-eu khawf, aryamq pawdov-awr doe doe-aer jawr-eu Kalizaq armur-anr sanqbof bofnaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf tiqjawr-iq maqnaq ni Miqyaer gar mr-eu khoer arlawq, marmar dui nar aqdui-a nae sarcaev nar aqyawf aryamq jav paq-aer maqghae sanqbof heu bof-eu lawr. Jarlif par dmq heu bof-awr nae Kalizaq mr khoer mr mr heughaq heughaq-anr bae sharnaeq-eu khoer. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, nar Kalizaq-anr yirni gaq-eu mirnae aqjeq nga, aqyawf gar mr-eu yawmyav jav-eu khawf arlawq, aryamq yurdov-awr nae sanqbof bof ma yawq. Aerlawr nyiq Gawrliqtu sanqbof khawf ni-eu, aryamq maqjav-euq gar lavjav-awr nae, Gawrliqtu meuq jawr Kalizaq mur-anr bae sanqbof sharnaeq-eu nga. Nar, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer sharnaeq-euq nga laer-aq, khoerkaq khoerlanr janr Aqkaqzar-euq Aqkaqyar laer kur khoer-aer Aqkaqyar khoerkaq lanr jawr-eu deuq jir ni arlawq, guiqlanq pyeufni laer ghaqkhaer Pawrluv heu nyiq Gawrliqtu sanqbof heu sharnaeq-awr nae, dawqpae jawqlaw jawrlaw-aer jawr-eu Kalizaq mur yawqmur navluf ghaqkhaer Pawrluv nae sanqbof bof laf-eu heugui ghae ghaq yurgeuf irgeuf-eu jawr-eu aryamq khoeryamq lafkhoer lawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqmyan bof la. Uqshoe khoer-aq aqjeq laer aqsurghaq nae bof la, aqsurghaq nae bof la laer iqnyir, Pawrluv nae bof mae. Aqnyir pov-aq aqmyan bof la เขียนเมื่อไหร่ arlawq. Aergar duq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, AD 55-anr nae 57 khof-anr bof mae. น่าจะประมาณ arlawq, yaeqcaeq caeq-awr nae AD 55-anr nae 57 heugar-eu kaq-anr bae bof nga laer aer-eu nga arlawq. Nyiq Gawrliqtu sanqbof gar heu nar lawr. Tiqkawv lof-aer guiqma iqnyir tiq nyiq smr, Gawrliqtu Kalizaq armur-aq, Pawrluv nae bae-euq mae. Pawrluv mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can ngae, maqgeq dawrni mirkhanq-anr jawr nae bof-eu mae. Haeqgar uqduq Gawrliqtu-anr jeq nyiq Gawrliqtu sanqbof gar heu nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqdoeni can can-aer maeq-eu aryamq lafkhoer maqgeq dawrni-euq mirkhanq-anr jawr nae bof mae laer nga. Arlawq, แคว้นมาซิโดเนีย arlawq, taq-aer baw nar, heulof-aer tiqjawr nae bof paq nae aer-eu. Tiqkawv lawr tiq nyiq smr, aqsurghaq-anr bofnaeq-eu la? ผู้รับคือใคร เขียนถึงใคร arlawq. Tiqkawv lawr tiq nyiq smr, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu mae. เขียนถึงพี่น้องผู้เชื่อในเมืองโครินธ์นะครับ Tiqkawv lawr tiq nyiq smr, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq. Aermawf nar, taq-aer baw nar ใจความหลักของพระธรรมเล่มนี้ arlawq, aqgeu jeq-anr bae aermawf-eu la laer uqdzan khoer lawq arlawq. Tiqkawv lawr tiq nyiq smr, Kali-euq kuirlaf tiq ghaq yamr-awr yadaq-eu. Haeqgar heu nar aqdui ha, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq pyeuf-awr bae ghaq bif-eu arlawq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer janlar-eu ghaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar yamr-eu mae. Miqyaer-euq gar yamr-eu lafkhoer shaqzanq jeq-anr yadaq-eu mae, ya or-eu mae arlawq laer ghaq bif-eu mae. Tiqkawv lawr tiq nyiq smr, Gawrliqtu sanqbof mawrkawr arlawq. Haeqgar tiqkawv lawr-aer haw ma. Deuvma 13 deuv, deuvzaq 257 deuv. มี 13 บท 257 ข้อ Haeqgar uqduq tiqkawv lawr tiq nyiq smr, aqjeq mirnae bof la? Haeq nymrpov-aq, ghaqkhaer Pawrluv nyiq Gawrliqtu sanqbof heu, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur bae aqjeq mirnae bof la? Yawjeq ma jav nga. Maqsiq gharduq 46-anr nae daqo deuq-aq, 40 khof nae laftav deuq-aq, 40 khof nae laftav deuq-aq, ngeur nar 35 khof nae laftav deuq arlawq. Ngaer baq aqduimaf-anr jeq จดหมาย bof haw-eu deuq-aq, naqjawr-eu paqler arlawq. Jawrgar saqlaq-awr jawrgar arlawq. จดหมาย จดหมาย arlawq, จดหมาย nawq-anr noeqmawr nya de, nawq-anr noeqgaq nya de laer, จดหมาย คิดถึงแฟน maqsiq. Bof haw taef arlawq. Ngaer ba ngar bof, smq dar jawr-aer oeq dar-aer ngaq dar, smq dar nar jeq tiv dzeur nya arlawq. Maqsiq, zaq-anr nawr ngae nawmaf จดหมาย bof haw ma arlawq. Haeqgar, hawrjeq, aqyawf tiqca jawrgar nae, aqyawf tiqhanr jawrgar nae-euq ngaq-euq dawqpae jawr-eu myawqbur-a bae haw-eu yawqnan nar-eu noeqgaq noeqgaq-euq จดหมาย bof-awr nae, arjeq hawqjaq-aer yawkaq-anr bae lawr lawq. Aqkar nar hawqjaq dae-euq nar ข้ามแล้ว วิชาเรียน teu-eu jeq la laer siqnya nga lawr lawq. Ngeur mae-aq, เข้าห้องเรียนปุ๊บ เรารู้ว่า วิชาแรกที่จะเรียนคืออะไร หน้าที่เท่าไหร่ด้วย บทที่เท่าไหร่ หน้าที่เท่าไหร่ siqnya jir nga mae. Aqjeq mir tiqkawv lof jawr mir lawq. Tiqkawv irtu laer dawqtaeq taqler-awr nae arlawq, aqkar nawq hawqjaq dae-awr nae, arjeq arbof sawr gar anr har shawr-eu nar, poertuq yapanr mae laer aqdui siqnya nga-ir, maqmawr-aer maqjir-a, maqmawr-aer maqghae-a laer lawr. Mirnae, poertuq dawqtaeq taqler-awr nae, maqsiq ghae haw tiq-aq, nav ghae haw jeq nae uir gar nar, aqdui ha จดหมาย bof-eu khoer aqjeq mirnae bof le. ถูกไหมครับ? Aqdui ha sanqbof sharnaeq-eu khoer aqjeq mirnae sharnaeq le. Tiqjeq navluf-eu mirnae sharnaeq nga khoer. Nar-eu mirnae ghaqkhaer Pawrluv jir ni, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer sanqbof bof-awr nae sharnaeq-euq khoer-aq, aqyawf tiqjeq navluf-eu mirnae bof-awr nae sharnaeq-euq nga. ต้องมีเรื่องอะไรบางอย่าง arlawq, arjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ngaeqcawq mawf-eu jeq lawq, khoerngae ba jaeq-aer naqgaq, khoerngae ba dui-a jaeq-aer naqgaq jav nawr haloq laer dae nar jir nga lawr lawq. Tov maqngeur-aer tov maqngeur-a le laer lawq. Aernaeq khoerngae ba jaeq-aer haloq-anr maqjav-eu mae lawq. จดหมาย nae, sharnaeq-eu nar, arhuba ghaqkhaer Pawrluv maf-eu zir teu-aq, yawjeq majeq taq mawf jawr nae manrmawf-anr จดหมาย shar ghae nga teu, tiqnan taer le keuv nya maqnga teu lawr lawq. บางทีเป็นเดือน arlawq, บางทีครึ่งปี บางทีเป็นปี Khoerngae ngeur nar maqle keuv nga teu, aqnymr jeq-aer haloq laer, aerjeq, teu nar awq jeq maqngeur byan lawq. Teumirnae khoer teu, Gawrliqtu meuq-anr khawf ni garkawv tiqjeq nav jav mirnae Pawrluv ghaq bif mawf-a yawq. Aqdui ha tiqkawv lof gui kar เหตุผลที่อาจารย์เปาโลต้องเขียนพระธรรม 2 โครินธ์ไปถึงพี่น้องผู้เชื่อนะครับ Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr janluf-eu deuq-anr ghaq bif-eu gharduq. Haeq gar heu nar ardanq bae-eu arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv yawf-anr jeq, Gawrliqtu-euq sanqbof heu shar ghae ngae, Miqyaer lafkhoer zifdan ni sarjax zif-awr nae jawrluf-eu khoerdeuq, Aqyawfmaf aqgeu jeq shaqluf la, aqyawfmaf aqgeu jeq nae guirdeuv deuvluf la laer lafkhoer Pawrluv siqnya-eu mirnae, khoergeuf-anr ghaq bif-eu gharduq sanqbof heu bof-awr nae sharnaeq-euq nga laer. Naqba nyiq tiqkawv lawr yaeq-anr, maeqbanq-eu tsawrhaq-anr yanr-awq laer ghaq bif-eu. Aerlawr, lafkhoer Pawrluv maf-eu zirjir ni Kalizaq uiqdanq baelar-eu nae maeqbanq-eu tsawrhaq dovlar taq-awr nae jawr-eu khoer. Khoermirnae, aqnyir maf tiqha-euq sarkaq teu maeqbanq-eu tsawrhaq dovlar-euq gar taqzanq ler. Aqdui-euq zir ngae, aqdui-euq zir lafkhoer tae jav maqnga. Arghov ba, arlawr, Kalizaq uiqdanq baelar-euq nae maeqbanq-eu tiqdeuq-aq nav dovlar taq-awr nae maeqmaeq-aer can ma ler. Nar, maeqbanq-eu gar-eu deuq aqdui haq kharnawr, nawmaf aryamq jav nar de. Ghoer-eu jeq nyiq ghoer teu sanqbof heu nawq ha taef-aer le nae guiqle khawf. Ghaqkhaer Pawrluv maeqbanq khoerdeuq nae yawmyaq jeq bi-aer taq-euq jav. Ghaqkhaer Pawrluv teu-aq Miqyaer nae tser-eu ghaqyaq ghaqkhaer maqngar. Ghaqkhaer Pawrluv teu-aq Miqyaer gharduq gar mr tsawrhaq maqngar, mardir maqngar laer ghaqkhaer Pawrluv maqngeur-eu jeq, arlawr, heulof ngaeq-eu ngaeq-eu-aer Gawrliqtu meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur bae dawq pyaeq khawf taq-euq mirnae tiqdeuq-aq nar, her ngeur-euq ni ngeur-eu jeq le teu-aq laer. Hawjeq ghaqkhaer Pawrluv-euq zir ga-euq garkawv siqnya-eu deuq-aq, arhu Pawrluv teu-aq Paqliqsaer teu-awr nae Miqyaer-euq zeur-eu jeq zanr taq khof taq-aer maeqmaeq-aer jawr-euq laer ngar mawr maqler laer tiqdeuq-aq nar aer nga le. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae daefzir parlar-euq gar siqnya-eu deuq-aq, haer ngeur ngae ngeur, khoerkhof ngae Pawrluv-aq Paqliqsaer teu-awr nae zanr taq khof taq tov-aer maeq-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf ni aqyawf Yeqsur tanqpuq-awr nae nymrpov-aq Yeqsur-anr kawv cafgaq cafgaq-aer can-eu daefpov daefpar lar-aq de laer tiqdeuq-aq nar jawr nga-eu. Haeq nymrpov-aq, armaf armur nyiq mur dov-aer taq nae tiqdeuq-aq nar, maeqbanq-eu deuq-anr tawv-aer taq-awr tiqdeuq-aq nar, Pawrluv jawrpaw pyawq-eu, Pawrluv jawrpaw cantae-eu laer tiqdeuq-aq nar jawr-eu. Lafkhoer mirnae gharduq Pawrluv teu maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr yanr-awq laer ghaq bif gharduq bofnaeq mae laer. Tiqkawv lar tiqjeq smr, maeqbanq-eu gar cantae-eu deuq-anr ghaq bif-awr kurkhof-eu gharduq, maeqbanq-eu khoerdeuq-eu maeqnan cantae ghae-awr nae canluf khoerdeuq-anr ghaq bif-awr nae kurkhof-eu gharduq. Haeqgar heu nar, nyiq Gawrliqtu-euq sanqbof-eu garkawv arlawq. Heulof-aer irkar-euq arlawq. Nymrpov-aq aqdui ha Jarlif-anr bae anr ler ma. เราจะเข้าสู่เนื้อหาในพระคัมภีร์นะครับ Haeqgar Jarlif nyiq Gawrliqtu-euq sanqbof teu dawqtawvluf 13 deuv jav gar, haeqgar jeq deuvma 1-anr nae aqdui ha tiqkawv lof haw-awr nae ghaq yurkar-eu arlawq. Haeqgar tu aqdui ha nyiq Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 3 nae 4 tiqkawv lof-aer guikar-euq tiqnyiq smr. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda pyeuf-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuima bi sarlar-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqdui-anr nuima bi sarlar-euq lof-aer, khaeq-awr khav-eu kharngeur-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq-anr nuima bi sarlar nyani, nae yadaq-euq khaeq-awr khav-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, aqyawf aqdui-anr nuima bi sarlar naeqlaf-euq mae. Aqdui ha taq-aer paw tiqkawv lar tiqnyiq smr. สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระเมตตากรุณา พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ด้วยการหนุนใจซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า Haeqgar tu aqdui ha Jarlif-anr gui-awr nae gaq yur ngae yawqjeq-awr lawq. Yaq aqdui ha-euq daefzir khoer, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur-euq ตัวแสดง tiqpov-aq nav ya pyeufler-eu laer jav. Lar taef-awr lawq. Aqdui ha aqnymr-euq sarkaq heulof lawq. Yawqghaq navluf aqnymr gharduq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-eu deuq-aq, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur khoerdeuq jae-aer jan-eu tsawrhaq pyeuflar jir nga. Jan-eu tsawrhaq pyeuflar jir-euq mirnae, uqshoe aqdui-a nae zirga-anr uqcif nav aerkeuv maqlawq. Haeqgar heu, Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae 2 Gawrliqtu sanqbof heu bof la laer-eu nar, haeq gharduq Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr nae janluf-eu deuq-anr ghaq bif-eu gharduq, nawr sharnoeq siq. Aqdui ha Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr nae siqdanq ni jawrluf-eu khoerghaq ma. Arlawq, khoerghaq ma laq, arlawq. Aernar, nyiq kawv tiqkawv nar maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr yanr-awq laer ghaq bif-eu gharduq, aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer arlawq ngaq-euq pafpawr pu-anr maeqbanq-eu tsawrhaq dovlar taq-awr nae jawrluf mae laq. Dovlar taq nae jawrluf ngeur nar, ngar saqdaq narkar gardzaq garkawv irtuv tanqpuq luf-eu khoer, ciqdaq luf-eu khoer aqjox-aer jawrluf le. เอาตัวเราเนี่ย arlawq aqdui ha daefzir teu Gawrliqtu-euq Kalizaq mur khoer yapyeuf-a. Nar, naqba smr arlawq, maeqbanq gar cantae-eu deuq-anr ghaq bif-awr nae kurkhof gharduq, iqnan aqdui ha teu lartaq-eu tiqghaq tiqghaq maqjawr dur arlawq, maeqbanq-eu deuq-anr cantae cantae jawrluf dov lawr. Aernar khoermirnae naqba smr gar-eu nar, maerjeq khaqlar-anr taf taf bar. Aerkhawf ni naqba nyiq, Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr ghaq kar-eu, Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr ghaq kar-eu lafkhoer aqdui ha-euq Kalizaq mur lafkhoer tiqdeuq-aq nar aqdui ha bae โจมตี lar-eu, maqngeur jaeq-aer bafdav lar-eu, maqngeur jaeq-aer ngaeqdeuq lar-eu. Nar, aqdui ha pu lafkhoer maqngeur nar aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer khawf ni maeqbanq-eu tsawrhaq anrlar taq-awr nae maeqmaeq-aer jawr nga. Nar aqdui ha garkawv heu tanqpuq ngae, arlawq, tiqpov tiqnav aqdui ha nae maqpyeuf lar haw-euq mirnae, aqdui ha aqbawr khoer maqnaeq mawr coer-a lawq. Aerkhawf ni, garkawv-anr bae jawrluf-eu deuq-aq, aqbawr khoer noeq mawr coer-a nar, noeq mawr nya. Heumirnae gharduq-eu jeq, ghaqkhaer Pawrluv-eu gharduq Gawrliqtu-euq sanqbof, arlawq, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuv yaq 3 gar nae ardanq baelar-eu nar, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daqluf-eu deuq-eu nuima siqnya-a yawq. Aqjeq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jir ni sarjax zif-awr nae Miqyaer-euq gar zifdan ni mrluf-eu mirnae, aqmeq ma yaq jir-awq. Ghaqkhaer Pawrluv yawf sarjax zif-awr nae, arlawq, zifdan ni mrluf-eu mirnae, zifdan ni cantae luf-eu, zifdan ni cantae luf-eu mirnae, hawr maeqbanq-eu deuq naeq-aer khawf ni armyav pov pyaer-euq maqsiq ghaqkhaer Pawrluv. Nar, iqnan Gawrliqtu meuq jawr-eu Kalizaq deuq, aqyawf ha shaqzanq heu yadaq luf ngae, Pawrluv ghaq bif mawf. Aqjeq laer taq nga aernar, taq gar teu aqdui ha-anr jeq deuv yaq smr bae tiqkawv lof tiqkaq tiq nyiq smr, สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระเมตตากรุณา พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง Aqkaq paw tiqkawv lof-aer gharduq-eu jeq deuv yaq smr-awr lawr tiq nyiq smr. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu, aqyawf-aq ghawqshaq gaqnya-eu Aqda pyeuf-awr, yawqjeq navluf lafkhoer nuima bi sarlar-eu Miqyaer mae. Tiqkawv lof-aer, yawqjeq navluf laer gar nae ardanq bae nae tiq nyiq smr, yawqjeq navluf lafkhoer nuima bi sarlar-eu Miqyaer mae. Tiqpov siq, yawqjeq navluf lafkhoer nuima bi sarlar-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง Haeq gar uqduq aqdui ha shaqzanq yadaq-eu aryamq khoer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan nae sarjax zif-awr nae jawr-euq nar, garkawv oertuq ciqdaq nya nga laer mawrlar. Khoer aqdui ha ghaq maqngeur, Miqyaer aqdui ha-anr ghaq bif-eu mirnae, aqmeq ma yaq jir-awq. Miqyaer aqdui ha-anr ghaq bif-eu mirnae, nar haeq gar uqduq-anr jeq deuv yaq oe-anr nar paraer taq siq. Aqdui ha-anr bae gardzaq garkawv tiqjeq aqnav bijawr, arjeq bi tanqpuq lar-eu taef-aq, aqdui ha nae pyeuf haw-euq, aqdui ha nae pyeuf dzeur-euq garkawv khoer hmq aqdui ha jir ni aqcawq aqdui ha lof-aer ciqdaq luf-eu maqngeur nar, garkawv aqdui ha nae tanqpuq luf-eu khoerdeuq-anr yamawr ngae, yawqha-euq daefzir-anr Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq khoer sarkir kamq-eu เป็นการหนุนใจโดยผ่านทางชีวิตของเรา Arlawq, aqcawq-anr bae ghaq bif-eu khoer aqdui ha-eu daefzir, ngar jir nawq jeq tov puq-eu ma, ngar jir nawq jeq tov-aer pyeuf haw ma. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq-anr ghaq bif-eu mir-aer ngar Miqyaer ghoe-awr nae iqnan ngar dzeur-ir-euq ma, iqnan ngar ghaqler-euq ma. Aqmeq ma yaq jir-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq daefzir lafkhoer yawmyaq ghov gar mr-eu khoerlof Miqyaer gar mr teu, aqcawq nae diqmyaf-awr nae, gharduq diqmyaf-aer deuq-aq shir ngaq laer noeq-a. Shir-eu, ghaqkhaer Pawrluv-eu diqmyaf-awr nae gaq gar shir ngaq laer noeq-aer bar kuqjir heujeq-awr nae, kuqjir heujeq-ir-a. Kuqjir heujeq-ir nar, haer gurlar-awr nae, Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer guiqlanq-anr jeq geuf-eu dawq maeqmaeq par jawr gar, haer shir maeq le dur-eu teu aqjox maeqmaeq par jawr le teu laer tiqdeuq nar peurzanq ler-a nar. Aqdui ghaq garkawv arnavni yadaq lawr khawf ni Pawrluv jaev tiqgar maqbi keuv-a siq. Maqsiq nawmaf tiqghaq nar bi tiq haw-eu tsawrhaq jawr ma. Ngar Miqyaer gar myav khof mr laf dawq mr-aq, maqaer yani daq ma. Aerkhawf ni, tiqghaq keuvni-aq, aqlaf bi keuv haw-a siq. Jeq mirnae, ter-awr nawr, nawr ter-awr ir ter-eu laer aer-eu laer. Ngar jir aqkeuv laf mqcawq car-eu gawr-eu laer-awr laf, aqdui ghaq duq baw dav-awr laf. Tov ya ghawqdeuv-aq, aqdui ghaq-anr jeq, Miqyaer lafkhoer daef teu lawr. Tiqpov tiqnav lawqganr ya ghawqdeuv-aq, ghawqdeuv-awr nae, aqdui ghaq taq-ir mirkhanq Irsaqlaq saeqli jav de. Nawr yawsanr khof tov yuqlar nae tov maqgeuf nya-awr nae, nawr ngar-aer gar maqjan ma-aer daqdoq puir nae tiqpov lof ja-awr mar nya. Daqdoq taqbi puir nya laer tiqdeuq-aq nav-eu gar nanqlar-eu teu. Khoermirnae iqnan aqdui ghaq teu, aqdui ghaq nae tanqpuq-eu shaqzanq khoer, aqcawq gharduq aqkar tiqnan guiqlanq pyeuf-a. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Heudui yawqha nav jawr taef laer jan ma nga. Aqdui ghaq daefzir nae sarkir kamq-awr nae ghaq baqluf dov bae ghaq bi-eu. Khoermirnae khaer Pawrluv jir ni aqyawf garkawv heu-aq daq daq-aer janrluf-eu mirnae, teugar irtuf Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr nae daq daq-aer shaqzanq daq daq-aer aqcawq nae bi hawdoer bi ja doer aqcawq nae daeqduq pyeuf-eu Gawrliqtu meuq-eu jawr Kalizaq khoerdeuq-anr ghovshaw nya nga khaer Pawrluv. Ghovshaw nya mirnae aqyawf ghaq bifnya-eu nga. Khoermirnae awrlawq, Pawrluv aqyawf nae shaqzanq daq-euq khoer aqcawq-anr ghaq bif. Haegar, aqdui ha Jarlif haw nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 7-anr de, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu gar mr-eu Miqyaer-euq jeq, Sanqpaq Yeqsur kawv cafgaq cafgaq-aer can shirgar maqguv ni tiqghaq dovlar. Heu-aq tsawrhaq taq, Saqteqpaq. Saqteqpaq teu khaqduq ni, nawmaf maqnaeq pov maqnaeq par nae siqbur-eu ngar ya ir-eu mae. Gurgur caw ma. Oertuq dawqpae jawr-eu deuq-aq, aqgar-euq tsawrhaq dov-aer nae gurgur caw-a teu, Miqyaer-euq zanr Miqyaer-euq dawq aqgar aertaq teu, tiqpov oerjeq tiqdeuq-aq navmaqha deuq jir ni nuima paelar, nuima paelar nae Saqteqpaq-anr oerbar puqjeq geuf-eu dov-aer nae khaqlo nae bisaef nar, aerjeq Saqteqpaq-anr zaqlanr dae deuq gar geuf-awr nae khaqlo bisaef ngae, Pawrluv jir ni duidawq-a nar, Pawrluv jir ni-euq noeqjir-euq jeq ngaq khoerdeuq-eu Saqteqpaq shir-eu tsaq mae laer. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq-aer aer-eu mirnae, bisaef-a tsaq mae teu-aq laer, aqkar Pawrluv jir ni-euq noeqjir-awr bi bisaef-euq mae laer, Jarlif caw caer-eu deuq tiqghaq dav-eu gar lof-aer nar, aer-eu lof-aer ghaqkhaer Pawrluv jir ni noeqjir-awr nae Saqteqpaq-anr khaqlo nae bi bisaef-euq arbar mawrlar. Aqjeq mirnae laer-eu nar, aqduimaf heugar nae par kuicaf-aer deuvma, ghaqkhaer sanqbof deuvma 8-anr keuvlar-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv sanqpaq jawr, aerjeq sanqpaq sanqma jawrgar le-awr nae, ngaq-anr aqkawq bifnaeq laf-awq. Yeqsur Kali-anr ghoeghoe jawr-eu khoerdeuq-anr nyaef-ir-awr nae tawq-anr dawvnaeq nya nga. Sanqbof sar-aer-aq, ghaqkhaer Pawrluv nar, aqkawq bif-eu mae. Daqmaqsaer-euq meuq-anr Kalizaq yawmyaq jawr-a jer laer ghaqkhaer Pawrluv gaq nar, teumirnae Daqmaqsaer-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr nyaef-ir-eu laer guirzaq sheuq-awr nae ir-aq ghaqkhaer Pawrluv. Aerkhawf ni, Daqmaqsaer, arjeq Daqmaqsaer-euq meuq-anr maqle keuv-euq yawkaq khoer awrlawq garma garpaer keuv mae. Aqyawf gar arjeq manq-anr jeq-anr nae can ngae yawshaef byalar-awr nae manq-anr nae gaka-aer, manq-anr nae gaka ngae tiqjawr, khoertuq tersar tiq hmq-a nar, Pawrluv-or, Pawrluv-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae khaeq-ir. Ghaqkhaer Pawrluv tersar mya gaq ngae, ngaq-anr laer aer teu nawr aqsur ghaq le. Ngar nawq-anr myav khaeq-ir-aq. Tersar khoermq, tersar ngaeq khoer-aq aer mae. Ngar ma lawr, nawr khaeqluf-eu Yeqsur khoer-aq ma lawr. Ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur tersar yagaq, Sanqpaq Yeqsur tersar yagaq-euq nae aqyawf manq-anr gakaq nae myavnuiv maqmawr nya ni myavbaef baef-ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer Pawrluv aernaeq, Daqmaqsaer meuq-eu le-anr nae jawr tawq le-awq. Aqkar nawr ngaq-euq tsawrhaq tiq ghaq khaer nae nawr jawrgar bi lar ma. Nar aryamq khoer-eu lafkhoer, Daqmaqsaer-euq meuq-anr Aqnaqnir laer Miqyaer-anr yawbaw tiq ghaq jawr-a. Aqnaqnir-anr Miqyaer khaer-aq, Aqnaqnir-or, Pawrluv jawrgar laer-awq. Aqnymr aqyawf shaqzanq mrluf-aq, aqyawf jawrgar le-awr nae guiqlanq sharcaw nae, Aqnaqnir ghaqkhaer Pawrluv-euq tsawrmyanr yagaq-euq nae yawjuq beuv-ni, or, Yeqsur aqjeq gui-aer teu-aq, aqjeq Pawrluv laer-eu teu-aq, ngaq nae gaq-awr nar, Kalizaq-anr nyaef-awr, Kalizaq-anr khaeq-awr, Kalizaq-anr saef-a jeq lawr, ngaq jawr bi le laer. Aqnaqnir guv-aq yawf maqle peuq-a. Pawrluv tersar yagaq-euq, Pawrluv tsawrmyanr yagaq-euq nae, aerkhawf ni Miqyaer aqgeu jeq laer ngaeqnaeq-a. Le-awq. Pawrluv-aq ngaq nae tser-euq tsawrhaq le, aqkar maeqhu tiqnan ngaq-euq gar bimr laer ngaq nae tser-euq tsawrhaq pyeuf-a le. Le-awr nae guiqlanq sharcaw ler-awq. Aqnaqnir Pawrluv jawrgar le-awr nae guiqlanq sharcaw ler-a. Aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharcaw ngae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq nar, ngaqshaq ngaqghawv jaev myavnuiv-anr nae gaqdov le-awr nae Pawrluv myavnuiv mawrlar-euq mae laer. Haeqnar, Pawrluv aqyawf khoerngae nae Yeqsur-anr tanqpuq-awr, Yeqsur-anr janlar-awr, bartirsaq mr-awr, Miqyaer gar mr dawqpae-eu. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf teu aqdir awq jawrgar nae danqbae-awr nae, tiq meuq sair tiq meuq, Irsaqleqlav-euq mirkhanq teu dawqpae awrlawq, yawmyaq meuq yawmyaq gar, Gawrliqtu-euq meuq maqaer, awrlawq, Erpersu, Pirlirpiv, Gaqlaqtiv maqaer, teugar teu meuq teudeuq-anr can can-aer laqkhaq caer deuq dawq cafgaq cafgaq-aer Kalizaq murgawr-aq nar khaeq Pawrluv smq dov-aer ghaq, smq pov-aer ghaq can can-aer lawr. Arsaq saq-aer oeq pov tiqpov-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer binyaef-awr nae, tawq-anr bidawq, tawq-anr bidawq ngae tiqjawr, tawq-anr bidawq-awr nae, nar, Pawrluv nar aqyawf ลูกครึ่ง-a, ลูกครึ่ง Irsaqleqlav shirsaq jir keuq-awr, Lormav shirsaq jir keuq ma. Nar, arhu ghaqkhaer Pawrluv maqeu zir-anr nar, Lormav-euq shirsaq keuq-eu tsawrhaq-anr nar, Irsaqleqlav tsawrhaq yarkhaq maqda shir nya. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf sanqbof sar ghae-awr nae ba Lormav mirkhanq yarkhaq ja duq yarkhaq saq-a nar lawr yarkhaq dar duq-anr ir-aq. Nar, Pawrluv aqyawf smq pov byanni, smq pov byanni can-euq khoer-aq, Irsaqleqlav khoerkaq khoerlanr, awrlawq, aerkhawf ni oeq pov yawqpov-aq, Lormav mirkhanq ir-euq khoer, ไปในฐานะนักโทษ Awrlawq, aqyawf binyaef-awr nae smrcav bidawv-awr nae, Lormav mirkhanq yarkhaq dar duq ir-awr, Lormav mirkhanq-anr yarkhaq ja ngae aryamq khoeryamq lafkhoer mae nar, ghaqkhaer Pawrluv arsaq saqler nya-aq, yarkhaq bi dar shir-euq. Nar aqyawf teugar duidui, Lormav mirkhanq-anr tawq-eu lafkhoer jawrluf aryamq khoer-euq lafkhoer aqyawf aqdui ha nar, maqmr maqpar mr ma-aer aqjeq poeq mr shaq-eu nya-aer, yawjeq Yeqsur-euq garkawv cavgaq-euq baqdanae tawq-anr yabi dawv aqcawq nae-iq bi diq, yarkhaq ja gar-awq ni ngaq nae tiq ghaq jawr caw, laejae poeq mr shaq-eu laer noeq-eu. Aerkhawf ni Pawrluv maqnga. Tawq-anr bi dawv taq ghae aryamq khoer-euq lafkhoer, khoerkaq khoerlanr jawr-ir caevlar caev can Lormav-euq tsawrjeuq-anr laqkhaq caer geu dawq cavgaq-awr nae, Kalizaq-anr par gawr nya haq Pawrluv. Aqmeq ma yaqnyir-awq. รับใช้พระเจ้าจนวินาทีสุดท้าย aqyawf saf caevler ngae keuvni Pawrluv Miqyaer-euq kawv cavgaq-awr nae zirjir-euq mae. Haqkhoer mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-euq zirgaq gar nar aqdui-a haw gha lef ngae-aq, aqyawf teu-aq, arsaq saq nae keuvni Miqyaer-euq gar mr-awr nae zirjir-euq ma. Teumirnae, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer aqyawf ghaq bif-eu khoer aqjeq mir bif nya nga aernar, เพราะตัวเองประสบอยู่ Arlawr, aqyawf jir ni garkawv-anr bae ciqdaq-euq mirnae, tanqpuq-eu mirnae aqyawf ghaq bif nya nga. Aerkhawf ni aqgar teu-eu jeq, aqdui yaq cir-anr bae arsaq saq-ir gar, Pawrluv shaqzanq yadaq-euq mae laer garkawv-anr bae arlawr aqdui ha tiqkawv lof gui ka tiqjeq smr. Aqyawf-aq, khoernavni paq-eu shir-eu jeq-euq lafkhoer ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-awr, Nymq-mr khawf bibuf-ir naeqlaf luf-eu uqtaf, aqkar khawf parbi buf-ir naeqlaf taef-a laer ngamaf aqyawf-anr noeqtmq luf-eu ma. พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณภัยมาแล้ว และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราหวังในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก Pawrluv aqyawf Miqyaer nae cawba jeq yawmyav pov aqyawf daefzir lafkhoer jav. Nar khoermirnae, aqnymr pov nawmaf shaqzanq daqluf teugar teu khawf ni ngar jan-eu ma. Nawmaf ghawqmyanr yadaq, Miqyaer ngaq-anr cawba-awr bidzeur-ir nya-eu lof-aer, nawmaf-anr khawf ni Miqyaer cawba-awr nae garkawv teu bidzeur-ir taef-a laer ghaq bif nga Pawrluv. Aqmeq ma yaqnyir-eu. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer-a lawr. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq nar, tsawrhaq dawq ngaeq nga laer ghawrnoeq-eu paq. Aerkhawf ni, aqdui ha nar, aqdui ha jan-eu jeq aqdui ha ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Garkawv heu-aq, tiqnan maqdzeur-aer tiqnan maqghaqler maqghae. Aqmeq ma yaqnyir-eu. Aqnymr aqdui ha mirkhanq doeni Kalizaq mur khaeq-awr kav-eu jeq yadaq luf-eu khoer, arsaq saqler nya tiqpov-aq Kalizaq mur maqgawr dov laf-aer maqghae-a laer ngar heulof jan-eu. Aqmeq ma. Maq mirkhanq-anr maqaer, Vietnam mirkhanq-anr maqaer, Lao mirkhanq-anr maqaer, mirkhanq arnavni par smq saq-eu khawf ni, Kalizaq mur-aq uiq tanqnymr-aq maqdov lar-aer maqjir-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqyawf gar mr-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, tiqpov-aq pyeufler mae laer heulof jan-eu. Khoermirnae aqdui ha Pawrluv nae ngaeq-euq dawq, พระองค์จะทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณภัยมาแล้ว และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราหวังในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก Aqdui ha-anr yawqjawr navluf cawba luf-eu mae. Haeqgar, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5, deuvma 1-a de, aer ma-awr lawq, aqcawq mircawq cawq-eu jeq-aer-euq, lafkhanr nae heugar-eu bawr jawr bae dur-aq, lafkhoer nae bav biq nyawq-eu nae heulof ya caev-a de-a lawq. Deuvma 1, deuvma 2 laer lof ir-eu lof ghae-euq nar, aqkar nawr ba hawq dzaq-eu aryamq tsaqlar ngae taef irka-euq nar khawf ni geuf nya mae awr lawq. Maeq laer garkeuv maeq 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 nar bof maeq jir-eu paq lawr tser siq deuq heu dawqtawv lawq. Aerkhawf ni heulof mqbi ghae awr lawq. Aqdui ha-anr bae-aer tiqgar bar bif-awr nae yawqha taef-aer irkanr bi puiq ler mawf. Aqdui ha tiq ghaq taef-aer gui ngae tiqjawr uqshoe ngaq nae aer-euq ประวัติศาสตร์ Jarlif aqyawf dmq aqyawf garkawv teu zirgaq ya. Khoermirnae, zirgaq khoermq taq ngae yawqnymr, zirgaq khoermq-anr maqngaer-euq nar, เราจะเข้าใจพระคัมภีร์ได้มากกว่านะครับ Awr lawq, aqdui ha Jarlif-anr ghovshaw nya jeq lar, zirgaq pyeuf yaq garkawv-ir teu maqngaer ni lawq. Aqdui ha laer maeqtsov taq-awr nae Jarlif gui nar, aqdui ha aqbar khoer mawr maqdzaeq lar-eu mae. Aergar teu tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr awr lawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui-euq mirtsaq-euq nymr heu-aq, saeqghawv lof-aer dur-eu mae. Saeqghawv heu cawv-ir nar, tsawrhaq-euq aqlaf nae cawv-euq nymr maqngeur. Mq-eu khoertav Miqyaer nae aqdui-euq gharduq tsovtaq-euq mqmaq maqbyav yarzir zif-eu nymr yamae laer siqnya ma. เพราะเรารู้ว่าถ้าเรือนกายบนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ถูกทำลายไป เราก็ยังมีที่อยู่อาศัยซึ่งมาจากพระเจ้าที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ และอยู่อย่างถาวรนิรันดร์ Haeqgar heu nar, ghaqkhaer Pawrluv-anr jeq, Gawrliqtu meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer, jan-eu lafkhoer, zifdan ni tuvtaeq taq-eu jawr-awq, zifdan ni yawf laer ghaq bif-eu jeq pyeuf-a. Haeqgar, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae aqdui ha teunav nav-aer yuf la laer-eu, aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq mirtsaq-euq nymr heu-aq, saeqghawv lof-aer dur-eu mae. Saeqghawv heu cawv-ir nar, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq nymr maqngeur-eu, mq-eu khoertav Miqyaer nae aqdui-euq gharduq tsov-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr jav mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Arngaq Jarlif gar deuq gui ngae yawmyaq pov, aqgui ngae ghaq zalar nya-awr lawr. Aqjeq laer mawf nga laer nar, aqdui teu-aq, Miqyaer lafkhoer daef-eu teu-aq, shirgar keuvni yadaq-eu ma. Ngaq maeqnaeq-aer jawr nae aqsiq, Miqyaer-euq lafkhoer zif-eu aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer zif-eu aer-eu teu-aq, shirgar keuvni yadaq-eu ma. Shirgar keuvni yadaq peuq-eu nga. Aqjeq mirnae shirgar keuvni yadaq peuq-eu laer aer-euq nar, haigar heujeq lafkhoer Pawrluv nae aer-eu gar hawsher aqdui ha. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr jawrluf-eu nymr heu-aq, tsawrhaq nae tsov-euq nymr taef-a. Cawv-ir nar, heu-aq cawv-ir nya, heu-aq aryamq jir nya. Aerkhawf ni, aqkar tiqnan aqkar tiqnan Miqyaer nae tsov-euq nymr mq khoertav mqmaq byav zir zifdan ni ghae-eu nymr khoer nymr jav-eu mae laer aqdui siqnya luf-eu nga. Taqkhoer mirnae heu-aq, Jarlif lafkhoer aqduimaf bae ghaq bif dawq-a nar, ให้เราหวังในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ซึ่งถาวรกว่านิรันดร์กาล Awqlawq mqmaq byav zir zif-eu jeq. Haigar dawq aqdui ha tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoermirnae, aqdui aqmyanluf yawduq baw ma. Aqdui-euq nymr pyeuf-eu mawrdo heu lafkhoer jawrluf ngae keuvni, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu maqngeur laer aqdui siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqdui-euq yawduq baw ma. Mawrdo heu-anr ghawrmawr Sanqpaq Miqyaer naeq-aer jawrler mawf dzaeq mir-a. Khoermirnae, heu-aq, aqdui-euq arpyar ma. Aqdui mawrdo heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, maqjawr ngae maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir dui taef ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-euq lof-aer, muiq nar muiq-awr, doer nar doer-eu zani, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi ya yawf ler-eu mae. หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอและรู้แล้วว่า ขณะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น และเรามั่นใจและพอใจที่จะไปจากร่างกายนี้ และอาศัยอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่า ฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าจะอาศัยอยู่ในกายนี้ก็ดี หรือจะจากไปก็ดี เราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว Haigar nar, ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr bae aernymr aqdui ha-euq zir lafkhoer pyeufluf-eu jeq aqbar khoer aermawr naeqlaf. Heugar nar aqdui ha, Jarlif lafkhoer aer jeq yawqha nav siqnya ma. Aqdui mawrdo shiqshaq pi-awr nae pardaef khoerkeuv nae aqdui siqnya ma-awr lawr. Miqyaer nae mq khoertav hawr aqdui laer ngae garmanr kaq, garmanr kaq gar jawrluf-aq siq laer lawr. Aerkhawf ni, haigar teunyaf aqsiq gharduq aqdui ha Miqyaer jawrgar tiqnan ya uqjawr ler ma laer aqdui ha jan-eu heu-aq, jan-eu lafkhoer jan-awr daefluf le, awr lawr, jan-eu lafkhoer daefluf le aqdui ha. Lekeuv hawdzeur-euq mirnae maqngeur. Awr lawr, aerkhawf ni mar mar jir mq khoer mqtav mirkhanq teu yawduq bawni jav mae laer aqdui ha jan duq taq-awr nae, nuijan-eu lafkhoer aqkar tiqnan-aq ngar mq khoertav khoermq ya jawr ler ma laer aqdui ha nuijan-eu lafkhoer zifdan ni heulof daef-eu ma. Nawmaf lof jan ma lor. Haigar teu teu yaqyaef-anr bae aqdui ha tiqkawv lof tiqjeq smr, และเรามั่นใจและพอใจที่จะไปจากร่างกายนี้ และอาศัยอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่า Nawmaf ghaqkhaer Pawrluv jae-aer maqghae nya. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jawr-aer nga aernar, ngar mar mar jir geufmawf jeq dzaeq-eu ma. Mawrdo hmq yawkawr-aer bipeuq byov-awr yawkawr-aer shir byov-awr nae, Miqyaer nawq nae ghofjawr lar mawf-eu khoer mawf dzaeq nya laer nga ghaqkhaer Pawrluv. Nawmaf lof maqnoeq nya. Tiqjeq jav-aer nar, zaq jawr-eu deuq-aq, saqlaq, teumaf jir maqdeuq-a gar dur nya siq. Ngaq-euq zaq-a jir maqhuiq lar nya. Navlor mir mir-aer jawr-eu maqlawr lawr, ghovshaw ma lawr. Ngeur mae. Aerkhawf ni mar mar jaer lef nar, ถ้าเราตัด choice พวกนี้ไปนะ aqduimaf yawqha deuq-aq tae jawrle laer noeq ngae tiqjawr-awr lawr. Mar mar jaer nar, aqdui ha-euq mawrdo heu-aq, Mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, tiqnan taef-aer khawfni maqjawr-aq, yawkawr-aer sharlaevni ghae-eu, muiqdui jar duidui-eu Miqyaer nae tsov-euq nymr khoer nymr mae yawkawr jawrler mawf-aq deuq-aq, aqmeq ma yaqnyir-awq. Aerkhawfni maqghae nya-eu mirnae, tiqjeq-aq nav-euq baqdanae Miqyaer aqduimaf-anr mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr bidaef luf-aq yaqnyir de. Aqmeq. Aerkhawf mirnae, nawr ngar iqnan deuq mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr aqjeq mirnae Miqyaer bidaef luf-a siq laer, arlawq, ทำไมพระเจ้าถึงยังให้เราหายใจอยู่บนโลกใบนี้ Aqjeq mirnae bidaef-a deuq Miqyaer aqduimaf-anr mae. Aqdui-aq gar mq siqnya-euq nar, ngaq gharduq nmr-aq, ngaq gharduq nmr-aq, ngar jir ni Pawrluv jaeq, iqnan nae-awq ni, iqnymr nae-awq ni-euq, yawkawr ghofler mawf. Ngaq gharduq taef sharnoeq nar-aer ma. ถ้าเกิดผมเห็นแก่ตัวนะ Ngaq gharduq taef sharnoeq nar, yawkawr Miqyaer jawrgar ghofler mawf mya. Nawmaf jir ni yawqha navluf ngaq-eu jeq-aer nmr noeq taef laer jan ma. Yawqha gharduq taef sharnoeq nar, aerkhawf ni uqsher-aer jaeq, zaq jawr, aqma aqda jawr, tsawrmawf arjeq mawf-aer-eu deuq jawr-eu mirnae, ngar khoerdeuq maeqhu Miqyaer jawrgar ghofler-eu nar, khoerdeuq jawr daef ya ngeur siq. Ngaq-euq saqlaqma tiqghae tiqghae-a, dawr, aqma ardaef keuvni-aq, jawrgar yawjawr-ir ma laer taqnoeq de laer ya le. Ngaq-euq tsawrmawf ardaef keuvni-a lawr lawr, aqjeq mirnae nar, ngaq tsawrmawf mawf-ir taq-awr nae, nar-aq nymr arjeq aqyawf jir ni, parya ba deuq gui jawr-eu khoer, ghoflar-awr nae, mr jawrlar-euq teu-aq, nuinaeq navni-aq khoerjeq dovlae mae-eu, aqyawf aqma-anr bae hawsav mawf-eu mirnae ghoflar nae jawr-a. Nar Miqyaer gar mr mawf-eu jir ni ngeur nga lawr. Nar mirnae, tiqpov tiqnav aerkhof naeq ma nga jir ni, haer nawr tov ngaeq maqtsaq-a jir-or laer naeq-awr, nawr tov-aer tov-anr bae daeqlaeq daeqlaeq jawr-eu nar, nymr Miqyaer iqnymr nae aqma yurkhof nar jawrjawr le nawr. Tov jir maqngeur lawq. Tiqkhaeq bijawr taef-a. Miqyaer ghawqni ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, ngaqma arjeq aqma tiqkhaeq bijawr nae naeqlaf taef-a laer tiqgar tov lawr pyaer khof mae. Aer nawr tov-anr bae daeqlaeq-awr nae yawqgar yawq maqir peuq maqir nanr nya maqir ir laer aer-euq nar, maqsiq-awr nawq-eu parlar tov Miqyaer tav laer lavleu naeqlaf maqsiq lawr laer aernaeq ma lawr. Maqaer nya-eu. Aer khoermirnae aqyuif nyir-awq, ถ้าเราเห็นแก่ตัวนะ Ngar jir ni arlawq yawqha gharduq taef sharnoeq nar, iqnymr nae iqnymr nae-eu Pawrluv jeq-aer yawkawr ghofler mawf mir-a. Aerkhawf ni, ngar garkawv hmq sharnoeq lar-awr nae yawqha yawqha, heujeq dawq nuima lafkhoer daeflar-euq mirnuir khof-awr daef siq. Khoerngae baq, shaqzanq-eu tiq ghaq nav yadaq nar, Miqyaer-or, ngaq-euq saflar yurkhof naeqlaf-awq laer-eu guiqlanq shardov yawkawr nya jawr. Nawr jawrgar yawkawr ghoflar mawf nya laer, nawmaf ngaq lor maqbyawq ba laq? Byawq taef-awr lawr. Shaqzanq-eu tiq ghaq nav yadaq nar, Miqyaer-or, ngaq-anr yawkawr bishir naeqlaf-awq laer, nawr jawrgar yawkawr ghoflar mawf nya hae laer. Aerkhawf ni mirnuir khof nar, ngar garkawv hmq noeq jeq jawr ngae, Aqda Miqyaer ngaq ha le. Uiqsawr saflar ngaq nae ngaeqcawq lar, nae ngaeqcawq lar. Nawr nmr-aq, Aqda nae ya of jawrlar-aq yawduq baw dzeur mae. Aerkhawf, nawq-euq aqkaq-eu tsawrjeuq ngar jawrgar maqya ghoflar-eu, ngaq nae ghawq-ir taq-euq yawmyaq jawr-a siq. Lawr, nawr nawq-eu gharduq taef sharnoeq nar, iqnymr nae yurkhof naeq mya. Nawq-euq maernmr maqgaq nar, nawq-eu tsawrjeuq maqgaq nar, Miqyaer ngaq-anr dawq lof noeqcawq lar. Khoergar nar ngaq-anr, or, ngeur nya laer noeq-a nar, iqnan ngar nmr-aq aqjox-aer aqgeu nae yamq-anr, arlawq iqnymr nae nishawq nae nishawr bae mawf-awr nae yashir khawf ni, ngaq-euq gharduq-aq yawduq baw dzeur-euq ma. Miqyaer nae jawr-ir ma laer. Aerkhawf ni lawr, aerkhawf ni lawr, aerkhawf ni lawr. Aqdui ha aqkaq-eu tsawrjeuq, aqdui ha taqmirkhanq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq shiqshir lavmaf jawrgar iqnan keuvni Kalizaq tiq ha ghaq-awq ni maqjawr-a laer aer-eu teu. Nar khoermirnae, iqnan aqdui ha, har ghae nya gar nae, Miqyaer-euq gar deuq hmq maqcaf gaq ni maqmr ni, khoerdeuq-eu saflar siqbur mar bi ir-eu laer aqjox-aer noeq nmr aqdui ha. Ngar-eu hmq noeqpov noeqpar-iq, Miqyaer-or, ngar ya caer nar, 80 khof keuvni bidaef keuv naeqlaf laer guiqlanq sharpar-iq nymr-aq. 80 khof keuvni bidaef keuv naeqlaf. Nar yawqha yawqha tiqjeq noeq mya nar, 80 khof byanlar-euq nar, lorkeq nuirmanq lawr, garma mqcan ya mya, garma mqcan caer lar mya. Aerkhawf ni, ngar pyar jav-iq, ngar pyar jav-iq. Iqnan ghaqkhav luvlav nya mae, Miqyaer gar mrnya nga lawq, saqlaq deuq-a. Aerkhawf ni aqkar tiqnan 60 70 khof byanlar-euq nar, Aqnymr heugar heulof-aer davlar-awr nae dov-eu arjeq aqduimaf jaer lof-aer, aqduimaf jaer gar lof maqmaeq nya nga heu aqnymr aryamq jaer. Aqnymr jaer-eu nar, narkhan paw jawr nae, narkhan paw jawr nae zaqdeuq nanqsaer deuq bi davlar-awr aqyawfmaf Miqyaer gar mr gar har ghae nya-eu lof-aer cawba cawba เป็นที่ปรึกษา laer nar, nar, aqnymr beu yawf yawf tiqgar maqluv maqlav nya khawf ni-euq, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer dawq-eu nae ghaq bif ma de, iqnymr aqbawr buqshar hawr uqshawq nar janrlar ma lawr. Nawmaf hawr jawr maqsiq. Haer khoermirnae, iqnan aqdui ha heu aqkar maeqhu tiqnan, ngar garma har can nya-eu ngae taef maqngeur-eu, awrlawr lawrkeq nuir-awr nae irluf lav nya ir nya-euq nar, nanqsaer deuq-anr kawrleur ma-iq deuq, aqli aqbur deuq-or, Miqyaer-euq maeqnan cantae aer-eu teu-aq, aqnymr aqbawr mq-awr-aer siq-awr lawr, aerkhawf ni aqkar maeqhu gharduq ngaeqkeuv ma lawr, aqkar maeqhu. Aqbawr dzaeq-aer, aqda mawf dzaeq-aer, heulof ya can laer aqyawfmaf-anr bae can maeq mawf nya nga. Aqmeq ma yaqnyir-or. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha teu ha daef-eu khoerkeuvni Miqyaer-euq gharduq daef-eu laer aer-euq nar, aqdui ha ardzaeq dzae gar dur-a lawr. Yorhaq, Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq lafkhoer Yorhaq aqyawf zirgar-anr khofle nar, 90 khof aerghaq dzaeqni daef-a laer nar, Erpersu-euq meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur deuq uiqler taq-awr nae, yawbui tiqbui-eu lafkhoer zaqlanr Yorhaq-anr aqyawf garma maqcan coer, garma maqcan ni pyeuf-ir mirnae lawr. Nuirduq janr-awr nae, bafpur bafdav-awr nae-euq Erpersu-euq meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer Miqyaer dawq maeq-aer nga. Nar, zaqlanr Yorhaq aqyawf poertu nuir-awr nae ghaq bif-eu khoer haeq heudawq maeq-awr nae, aqyawf-euq zir arsaq saq-eu mae laer. Aqli aqbur deuq-or, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr ghoer-eu gaq lafkhoer daef-awq de laer dawq heudawq maeq-eu taef mae jeq. Zaqlanr Yorhaq นี่คือคำสุดท้ายในชีวิตของเขา Aer khoermirnae aqyuif aqnyir iqnan aqdui ha jir ni, yawqha gharduq taef sharnoeq lawnmr-aq, siqnya ma nawq aqdui ha shar-eu mirkhanq jav jav mae laer aqdui ha jawrduq-a lawr. Aerkhawf ni iqnan yawqha gharduq taef maqngeur awrlawr, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu deuq, aqdui ha-euq tsawrjeuq-eu gharduq, aqdui ha-euq meuq-eu gharduq, aqdui ha-euq หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ-eu gharduq awrlawr, aqdui ha har ghae nya gar nae เป็นแสงสว่างเป็นเกลือ awrlawr, saqdeuq pyeuf-awr nae yawshaef pyeuf-eu nar, haeq heu mae Miqyaer gar mr-a. Khoermirnae, aqdui ha jan-eu lafkhoer daef-eu laer aer-eu teu-aq, aqkhaer Pawrluv jeq siqnya jawr ma. Yawmuiq jav mae laer, aqnymr navmaqtser muiq-eu jav mae laer aerkhawf maqler siq. Maqler siq. Ngar daef-aer keuvni-aq, maqler mawf nya siq. Siqnya jawr-eu khawf maqler mawf nya siq, maqtae siq. Miqyaer-euq gar mr ma har daef-aer keuvni, aqmeq ma yaqnyir-awq. Haeq mirnae Pawrluv heulof-aer maqha. Arsaq saq-ir nae aqgar tawr jeq deuv yaq cir-anr shir nawr, aqgar tawr aqkar paw nae tiqkawv lof guiqma deuq ha deuv yaq cir-anr mae. Deuq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-euq lof-aer, zaqmiq Kali-euq yarkhaq dar-eu nuimawf-eu maeqshi yayawf taef-a. Aqnyir taq paw tiqkawv lar deuq nyiq smr, เพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว Pawrluv mqtav mirkhanq-anr jawrler mawf saef paw, aqkaq taeq siq laer aer-awr nae, aqyawf jeq laer aqdui arsaq saq-ir gar, aqdui ha yawf nav-euq jan-eu jeq mae heu nar, aqkar maeq-eu jeq nan, Miqyaer-anr jan-eu deuq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi mr-awr nae, aqdui-aq mirtsaq khoertav daef ngae kharmr-euq lof-aer geuvni, aqduimaf-anr Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq jav-eu mae. Tirpoeq lafsawq deuq aryamq jav-eu mae. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Khoermirnae aqdui aqkhoer jeq-anr keuvni noeqkeuv-awr nae uiqdaef daef kar-eu laer kurcawq. Haeqgar yawshuir shuir laer ngaq nae janr taq gar tiqpov guinaeq sher. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler ni mr-awq. Gharduq 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuv yaf 11-anr nae 21-anr gui ngae garkawv heu mawrlar. Aqdui ha Jarlif gharduq nar tiqkhaeq tiqkhaeq gaq gaq jawr mae. Tiqkawv lof-aer gui kar-euq jeq deuv yaf 17 de. Nae 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuv yaf 17 tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawkhoer dawqtawvluf yawjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ Aqdui-aq Jarlif gharduq ngae, nyiq jeq-eu garkawv yanaeq-a. Naqbar tiq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq nae, aqdui ha-euq tsawrhaqzaq-euq iqbax Aqdaq hawr-eu Erwav-euq zir-anr nae, tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer anrluf iqbax khoermawf-aq, Sanqpaq Yeqsur janlar ngae nan nae tav laer Miqyaer tsiqshawr jir-awr nae, aqdui ha Miqyaer maeqshi cawshawr pyeuflar-euq. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Haeqgar hmq nar ardanq bae-eu jeq, อันนี้คือความจริง garma mar tiqpyeuf-eu jeq garkawv. Aqdaq hawr-eu Erwav-euq zir-anr nae oe-euq iqbax khoermawf-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer tiqpawf-iq nar tiqpawf-iq maqjav ni, tiqpawf-iq nar tiqpawf-iq, uicuiv taer khawf ni maqmyanq ni maqngeur ya ni, tav laer gurcoev-ir shawrlar-euq mae. Aerkhawf, คำว่าแต่ laer duq lawr lawr. Aerkhawf laer duq ngar aqjeq sharnoeq-a. Aerkhawf, aqdui ha-euq daefzir, 30, 40, 50, 60 byanni, aqdui ha nae mr-aer aqdui ha-euq mawrdo aqdui ha arkhof nae huiqdav lar-euq, javlar-euq, hawrjeq javlaf-euq iqbax khoermawf-aq, maqshawr hawrjeq byov-ir maqnga nar. Byov-ir maqnga-a siq. Byov-ir maqnga. Iqnan, aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae daef-eu iqbax-euq lafkhoer jawr-euq garkawv khoermawf, aqdui ha daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq nae tav laer ghaq laer jir nya-awr shawrlar nya-eu maqngeur-a. Aqmeq. Haenar khoermirnae iqnan aqdui ha ghawqmya siqnya nar, maqsiq lar aqdui ha jir-aq ngae Miqyaer maqsiq nya lar ngae, arlawr jirbaq jir-eu tiqjawr khof bawrni pyeuf-eu lawr ma-eu jeq. Manq oeqkuir jiqjir-aer saerhaw-euq lawr, arnuiv shuif shuif-aer yaqbav dawrdawr-aer maqsiq, aqkuir-eu ka-eu ka-aer ka-eu gaq-eu shuif shuif-aer ngaq nae ngaq jaer byawq gha haw-eu maqsiq lawr. Maqsiq aqduimaf tov byawq gha haw, byawq-aer jeq byawq gha haw ma. Maqsiq kalav pyeuf-aer ghaq-eu ghaq-aer, baqla ngeuq lof dovle nar bawle tiq ghaq jaeq-aer jar duq-ar khar-ir shawq nar hawq jaq-eu maqjav ni ngaq yaer shaq haw-eu lawr. Hae-eu, iqnan aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq nae, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq nae, aqdui ha-euq iqbax-eu hmq tav laer shawrlar nya-eu laer ghaqler nya-eu laer maqngeur nya-eu jeq ngaq lof duq nar-aer ma. Nawmaf ngaq lof maqaer jeq, tiq ghaq aqmeq laer maqaer nya. Nawmaf beu tiqpov taer tav laer ghaqler jir jeq nga-awr lawr. Ngar maqghaqler nya nya-eu jeq de-awr lawr. Ngar tiq ghaq taer ghae jeq. Iqnan keuvni yakhof yawsaf lar nar, duqkhaq jurjur ghae siq nga. 16 jeq maqmaq dawr ni jawr. Iqnan keuvni, yawcaef caef yawgar jir gar nar, shuir nyae ni ghae-eu, uicuiv tawr tawr laer-eu, bi ya bur deu noeqmawr-a siq nga. Yadawr lawnmr-a. Mawrdo luf-anr deuq ler, ngaeq baqdawr haw mya lawr, haw mya lawr. Iqnan guir guir duidui ghae ni, yawr yawr saqtiq maqtaq nmr-aq, armyav pov cawqjeq jawr law maqsiq nya. Ngaq nyir aqghanr ghaq, ngaqma ngaqda nae jawr-a. Yakhawf dawr-a, yakhawf-eu uqkhoeq lar laer ngar jawr-a. Tiqpov tiqnav, yawqhar yawqha maqnoeq ni-euq arlaf laer tae tae jawr-a le. Ngaq-anr tov ghae nya-awr lawq. Iqnan keuvni guirdeuv teu geuf-eu siq nar, aerkhawf saqtiq taq-awr, ngar iqnan Miqyaer zaq pyeuflar. Miqyaer tsawrmyanr ghoe-awr paq dov. Aqmeq. Lar-euq nae uqkhaq tawr nya ni par ghae nya. Maqawq ya. Haeqnar heu, aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-awr nae, iqbax khoer mq shawrlar-euq jeq-aer tafler shawrlar nya laer maqngeur nya laer ngaq-anr duq ma. Arlawr, ler nya, ngaq-euq saqlaqma nae uicuiv nav ngaeq jaq nar-awr bi yadawr nae ba geur ni shaer paq ghae nya laer tiqkawv navluf noeqduq noeqduq jawr-ir aqyawfmaf aer nae mq-eu ma lawr lawr. Dawrmawf dawrmaf-awr nae-euq uicuiv nav-eu gawrdeur nae-euq nawr dawr taq ghae nar taef ghae mae nawr laer-euq tiqkawv navluf mawf-a. Aerkhawf, heulof maqghae nya-eu nar, aryamq maqpar ngeur-eu, aryamq maqngeur-eu geu-aq, saqlaq pyeuf-eu mir maqngeur. Aerkhawf nae aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-eu Kalizaq pyeuflar-eu. Aqmeq ma yawqjeq-awq. Aer-eu sar tiq yar taq deuq nar, maqsiq tiqgar tiqghaq guirdeuv deuv-eu jeq maqdur nya. Heu-aq ngar deuv jeq-aer le ni, ngar jan ma, ngar daef-eu keuvni guirdeuv deuv-aer shir mae ma. Mr-aer ma aqjox ghae la laer siqnya haw mirnae lawr. Yawkuir jeq jaq haw mir lawr. Dawr haw mir lawr. Maqsiq tiqghaq nar bi-aer yawkhav nya, ngaq-anr dawq coer ghov ni mya. Aqjeq gar aer maqsiq-awr lawr. Ngar khaqcaer khaqcaer yawkuir-a lawr. Saqlaq teu-aq, uicuiv nav dawrdawr aer jeq mya, khoerngae dawr ghawq mir siqnya mir-aer ma lawr. Khoerngae-aq, gar mr-eu baqla ngeuq lor dovle-euq nar, arsiq aqyar geuf mya luf jeq tiq mir-a lawr. Kali sawq nar hae. Ngar heulof-aer bif khawf ma. Khoermirnae iqnan aqdui ha Kali lafkhoer jawr-euq nar tsawrshif pyeuflar-eu nae aer-eu, ngeur gar aer-eu, iqnan ngar jir ni har ghae nya gar nae yawqha mawrdo yawqha daefzir heu lavsav luf ma. Miqyaer ghaq-anr ghoe-awr nae daef-euq nar pyeufler mae. Aqmeq. Haegar deuvyaq 19-anr bae aqdui ha tiqkawv lof bi ka-eu tiq nyiq smr. Khoer-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqler jeqler ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavbanq-eu jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq ngamaf-anr aernaeq lar-euq mae. คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์ โดยพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราฟัง Iqnan dui ha, hae, Miqyaer-anr tsaqler dzoerler ni aer-eu khoer-aq, iqnan dui ha, tsawrhaqzaq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf ni jawr-eu tsawrhaq gaq maqkaq, Miqyaer jawrpaw maqghof khof lar nya. Miqyaer nae maqtsaq maqdzoerler nya. Aqjeq mirnae laer-eu nar, aqdui ha-euq aqpiq bawr, awrlawq, Aqdaq hawr-eu baq, iqbax lafkhoer coq-eu nae iqbax aryoeq khoer hmq anr-eu baqdanae nar, aqdui ha jir ni Aqdaq hawr-eu iqbax nyaqjir nae jeuqle ovle-euq mirnae, aqdui ha jir ni-euq nargawr iqbax nargawr dmq yawqghaq na-eu daefzir lafkhoer, iqbax-euq nargawr khanq anr-eu tsawrhaq ghaq maqkaq, Miqyaer nae maqtsaq maqdzoerler nya. Maqshawr-eu jeq hawr yawshawr-eu jeq tiqkawv lof-aer maqkawf ler nya lof-aer, iqbaxzaq hawr-eu aqdui ha-euq Miqyaer yawshawr teu tiqkawv lof-aer maqkawf ler nya. Yaw-eu jeq iqbax khoer nargawr khoer hmq jeq ter shawrlar-awr nae maqngeur nar, Miqyaer-euq lafkhoer maqkawf ler nya. Nar iqbax-euq lafkhoer shawrlar ni, nargawr khoer hmq shawrlar ni-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq nar, iqbax khoer hmq shawrlar-eu mae. Aqmeq ma yawqjeq. Aqgeu mirnae, Miqyaer lafkhoer tsaqler canler nyani gharduq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer Aqda-euq zaq pyeuflar ni gharduq-aq, awrlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq ov nae maqngeur nar, tsawrhaq tiqgar-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqtsaq maqcanr ler nya. Aqda ไม่สามารถคืนดีกับพระเจ้าได้ โดยการกระทำของตัวเอง awrlawq, yawqha-euq yawmuiq jeq nae Aqda Miqyaer nae, Aqda Miqyaer jawrpaw maqghof khof lar nya. Yeqsur maqhageuf, Yeqsur maqjan le laer nar, aqgeu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv jeq laer aer-eu, gar heu ngamaf-anr anaeq-awr bi tsafgaq naeqlaf laer. ฉะนั้น aqdui ha yawqghaq navluf-awr lawr tiqjawr-eu laqkhaq caer-eu gheudawq tsafgaq-eu gar heu aqdui ha yawqghaq navluf gaq le. Aqjeq mirnae Miqyaer aqduimaf-anr anaeq laf-eu mae, Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu mae, พระเจ้ามอบให้เราประกาศ Haeq-eu mirnae gaq aqdui ha gar gaq-awr lawr. Haeq gar dur tiqkawv lar, yawshuir shuir laer ngaq nae boftaq gar tiqkawv lar tiq nyiq smr. Yawshawr shawr-aer daef-awq. Haeq gar, Jarlif gar deuq aqdui ha tiqkae tiqkae yagaq-eu mae laer jan ma. Awrlawq, arjeq, nyiq Gawrliqtu sanqbof deuvma kof deuvyaq tser oeq tiqkawv lar tiq nyiq smr. Nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer guvler nya-euq, yawshaef hawr-eu yawsanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu. อย่าเข้าเข้มแข็งกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีส่วนอะไรกับความอธรรม และความสว่างจะมีส่วนอะไรกับความมืดได้อย่างไร Aqgar uqduq nar, ghaqkhaer Pawrluv gharduq jeq Gawrliqtu meuq-eu jawr Kalizaq mur lafkhoer mr bae-eu ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu lawr. Aqdui ha Miqyaer lafkhoer ghoflar jawr nae, Kalizaq pyeuflar jawr-euq mirnae, maqjan-eu tsawrhaq deuq nae maqmawf ler nya, maqjan-eu tsawrhaq deuq nae maqtaf ler nya laer aer. Nar gharduq aqdui ha aqjox noeq, maqtaf ler nya, maqgawf ler nya laer aer-eu khoer-aq, cawqtaq cawq laer aer gar aer-a laf? Cawq mya cawqtaf laer aermawf nga-iq ni de. Aerkhawf ni haeq gharduq nga, aqjeq gar heumya jeq mya khawf ja. Aqdui ha Kalizaq deuq ngar jawrgar nar, paershuir aqlanr hawrlawr tiq, bicu kawvlawr meuqseuq lafbuiq laer jawr-eu mirnae, nar aqduimaf kaq-eu nga yawf laer jawr. Nar khoermirnae, aqyawf ha yawbui kharjav lar ngae, hawr-eu maqjav-aer maqjir-a. Jaqyaeq dawrmur garkawv. Nar iqnan aqdui ha Kalizaq deuq irnar, kawv, maqya mawr jar lar mae, lar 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 lar. Khoerdeuq nae yawbui taf mae-a. Khoerjeq-aer ja jeq-a ja mae-a. Khoerdeuq ha dawr jeq dawr mae-a. Dawq-aer keuv-a. เราไม่สามารถเป็นหุ้นส่วนกับ gar dawr-eu jeq. Aqdui ha cawq maqcawq taf ni bif-a ghae-a. Cawq cawq taf-eu nga laer-aq, aqdui ha-euq cawq khardzaq khardawr-eu kharmr kharshar-eu jeq maqya mr-a. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Teumirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq nawr, arjeq Miqyaer maqjan-eu deuq-eu yawbui-ir ngae, teugar teu javluf mae, maqjav-aer maqjir-a laer irkanr jawr ngae nae siqnya nae-a. Siqnya-awr nae ir-eu lof-aer irkeuv nar jir ni, ngar arjeq ardanqbae ngae beu-euq, aqdui ha Kalizaq guiqdanq baelar-euq nar, ngar maqhar dawr ma ngar darma laer aernar khawf arjeq jeuq-a. Aqjeq mirnae laer-eu nar, aqdui ha nae bawgawq tiqkawv lof gawq lafkhoer deuq-anr bae, nuima nar laer-a. Nawr ngaq nae cawq maqpar cawq taf laer ghae ngar lawr lawr laer haeq gar lof noeq ya ngar lof lof pyeuf-a lawr. Nar, aerkhawf ni ardanq bae nya, uqdeuq nar nya, jawrshar maqguv mawf nya laer ya nya. Ngeur mae-aq, jawrshar maqguv mawf nya-aer bawgawq-awr laer bi-a jir maqdawr mawf nya laer, haeq gar lof myanr myanr ghaq le. Nar arsaq saq-aer nya-aq, yawqha-euq mawrdo manrjir ni-eu ghanrlar-euq mir-a laer ghae-euq nar, bawgawq ngar, arjeq Kalizaq pyeuflar mir-aer jirbaq bi-a maqpar dawr ma de laer haeq gar lof-a ประกาศเลย dawrcoeni ya-aer mae laer nymr-aq. Nar-eu gar lof-aer maqcaev marcaev maqaer beuq ni jawr-eu khoerdeuq, heudeuq ya yanr-eu siq de. Ardanq bae ngae-aq, uqdeuq nar nya jawrshar maqdov nya laer myanr myanr jawr-eu khoer, maqmyanr coer lar arlawr, maqmyanr coer lar maqpar daeqlaeq nya pyeuflar-euq mirnae, nawr ngaq nae cawq maqpar cawq mawf-eu nga nawr teu, aqdui nae nawr nuima bi jawr-eu deuq tiq hmq dawr ma. Gar nae ir mae nar, ngaq lof dur nar, ngaq lof dur nar. Aernar, aerkhawf ni aqdui ha tiqpov daer tav laer, ngar Kalizaq pyeuflar mirnae bi jirbaq maqpar dawr ma bawgawq laer aer sawq nar, aqyawf ha siqnya sawq-a nar, ardanq bae ngae nawr-euq tiq mq hageuf coer-eu paq lawr. Aerkhawf ni aqdui ha cawqcawq khoer taqghawq-ir, cawqcawq khoer maqghawq-ir nae aqyawf ha kur keuv ngae ir, ha kur keuv ngae ir cawqcawq taf-eu nar, aqyawf ha siqnya mae. โดยอัตโนมัติ teu-aq, irkanr teu-aq, dawr mae laer Kalizaq pyeuflar-euq mirnae. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Aqgeu mirnae, heulof-aer jeq maqya keuq ler aqdui ha. Aqmeq. Tanqpanq mawrkawr duqtanq-eu jeq jaqlawr jaqsaer-eu jeq aqdui ha Kalizaq heudeuq nae cawqcawq taf-eu nga laer-aq, aerkhawf ni heudeuq duqtanq-eu jeq aqdui ha maqya tanq-a. Aqmeq ma. Heudeuq taqgawq ler maqgawq ler nya. เที่ยวผับเที่ยวบาร์ arlawr, jirbaq dawrduq dawqdae gha deuq gharduq, tsawrmawq tsawrpav deuq gharduq lof-aer uicuiv heujeq paq. Aerkhawf ni ngaq ha-euq saev lof-aer deuq nar, mrngae ba uicuiv loso nae huiqlar-euq mirnae arlawr, loso nae huiqlar-euq mirnae-euq, maqngeur ya teu lawr guitar tersar civ ya gaq nar, aqkuir lir lir lar, mawrdo cuiv cawq mawf-a deuq. Teumirnae heugar heu nar aqdui ha Kalizaq dawqdae gharduq maqngar. Miqyaer maqjan deuq-eu dawqdae gharduq-a. Aqmeq ma yawnyir-awq. Maqsiq gharduq tiqghaq nav pawr-eu mawr-iq nya. Khoerghaq ghaq laer maqpar-aer ma-awr lawr. Laer yurbi ghae-aer ma teu laer kur-a laer aqnyir tiqghaq. Heubar paq tiqgar dawqdae gha-ir jeq. Saqlaq mawr-iq jeq nar, aqjox bi janr-eu, aqjox bi narhaq-eu, aqjox bi can te-eu, yawqha jir ni maqnaeq maeq gar laer lof Facebook bae pawr dav taq lawq. Saqlaq jirbaq dawrdur dawqdae gha-ir nae jawr-a jeq. Nar, aqyawf ghaq nar, saqlaq mawr nae saqlaq saqdawr gharduq aqyawf ghaq par caev yaf-ir jeq saqlaq mawr. Saqlaq yawr caev yaf-eu, aqyawf saqlaq-anr caev yaf-ir jeq, saqlaq saqdawr gharduq mirnae. Aqcawq cawq-eu, heu nar, zaqguq deuq, arlawq, ต้องเตือนสติคนที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาว arlawq, aqdui ha, heulof-aer garhuiq lar ma. Arlawq, aqcawq nae tiqyir cae-eu garkawv pov, lofkeuv mawqganr-anr ganr-aer, aqcawq nae yaqkhaer bi yaf-eu. Aerkhawf ni aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq nar, garkawv-anr iqbax maqya pyeuf. Heu-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu deuq can garma maqnga. Kalizaq can garma maqnga. Aqmeq ma yawnyir-awq. Heu, zaqguq deuq, arlawq, aqjeq cawqma sar baw-eu deuq, arlawq, khaqdzer aqmir aqbaw-eu deuq, heu-anr สติ bifnaeq mawf nya. Aqdui ha cawqcawq teu, aqjeq cawqcawq taf teu ya yanr nga. Aqjeq mirnae laer nar, ardanqbae-eu jeq-aq, aqbur-eu ghaq aqli-eu ghaq, Kalizaq ngar laf laer jeq tiq ya cawq cer nga. Oermr bardzaq gar keuvni cawqcawq taf ma laer noeq nya lawq. Kalizaq mae laer uqduq nymr uqjawr nan davler mae laer laer hawr nae jir maqjir nga siq. Khoerghaq aqyawf nan aqyawf yawdaef daef-eu khoer Miqyaer nae dawqpae taeq ni daef-eu ngar la laer ya haw ma. Kalizaq mae laer uqduq aqnymr khar le-eu ghaq-anr bae cawqcawq taf cawqcawq taf tov ghae ni jir maqgeuf nya lawr. Uqduq aqnymr le-eu khoer khar ngeur-aq Kalizaq maqngar heu. Geuf geuf-eu nae tsawrmyanr dae geuf-eu nae geuf geuf yaf-eu tiqghaq, tiqghaq nav-eu nav-eu jawr-a. Khoermirnae, เวลาที่เราจะศึกษาดูใจใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราต้องสัมผัสเขา ชีวิตของเขา ว่าเขารักพระเจ้าไหม Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq mae laf. Aqdui gar teu nar, aqbar dawq-anr khoer aqjox paq maqsiq laer noeq-eu ma lawq. Aqsaqlaq ma yawdui jaceuq-eu ma garkawv teu. Khoerngae-aq uiqtser law nya, nymr mqpar uiqtser-a. Mawrdo uicuiv partir jeq-ir mirnae lawr. Ngar saqlaq ma aqyawf, hawrjeq ngaq-anr bae sarkir kamq nga. Aqyawf nar, hawrjeq khoerngae ba teugar, kharyar bae lawr lawr, kharyar ba ni hawr-ir jawr mae nae, nuima lafkhoer noeqtaq-ir-aer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq nae mq-eu nar, ngaq oe bardzaq jeq keuvni cawq cawq laer lawr. Nar khoermirnae, mirnan hawr-eu วันเสาร์ที่ผ่านมา nyiq nan byanni jircaer bar gar taer le nga nya. วันเสาร์ nga nar lawqkawv aqkaq, mirnan nar bawrcaf nar khoer ardov laer laf, Miqyaer guiqlanq jaceuq le laer, nawq-anr yadanq jaq le-euq mirnae, nar, nawr Miqyaer guiqlanq jaceuq haw maqlaf dov laer ngaq bar narhaq lar le. Or, ngar-eu jeq yawqjawr nav aer nyir-a laer jeq, guiqlanq kharshar ngae, ngaq-euq saqlaq ma ngaq nae ngaq-anr bi danqja laer naeqlaf teu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aqjeq mirnae nar aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, nar ngar jir ni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq mirnae, aqyawf teu Miqyaer guiqlanq jaceuq le laer. Haeq garkawv mq aqdui ha teu Kalizaq lafkhoer yawmyaq ghaq mawrluf mya. Aqbur deuq mar ngae jaeq yawdui nya nya taq lawr. Aqli lawrcif tawqluf maqkaq, paershuir-awq lanr uqluf maqkaq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nae danqdzaq-aer nar, nawq-euq zir-aq jir-euq mae aqbur deuq. Arnavni deur ma laer khawf ni-euq, aqli nae sarcaev nar, aqli aqjeq khawf ni baoq jav jeq-a garkawv teu ma lawr. Ngar Kalizaq maqngeur deuq par sheuq-anr le-euq khawf ni-euq, ngar baoq jav-eu mirnae uicuiv-aq nar, ghawqdeur nya-eu siq. Aerkhawf iqmir aqbur deuq, armnar teu lawr lawr, siqtir armnar teu, aqli-euq taef-aer taef. Aernar aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer khawf ni yawmyaq ghaq yamawr-eu mir-a. Dzerzaq ngae-aq awrlawr, miqdaq daq yadaq daq ngae-aq, Miqyaer-anr yawduir gaq gaq-aer jawr-eu uqduq tanqnymr Miqyaer gar kharmr nya jeq cawmr cawmr jawr-eu, aer Miqyaer maqsiq nya-eu naeq-aer cawqcawq-aer mr bar dzaq-aer nya. Maeqbir dov-eu yawqmr nga. Khoermirnae iqnan aqdui ha heu, Heu tiv-anr keuvni yashar deuq ghae nar, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq nar aqdui ha maqkawv le. Aqkhaer nga yawqjeq-awq nae aqduimaf-euq tiqjawr dov-eu arlawq, arlawq, nawqha zaq jawr-eu nar, nuinoeq heudawq Kalizaq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq nae maqngeur nar, oermr bardzaq gar keuvni-aq, taqngaeq cawq dui-eu gor de. Cawq mr cawq nya taef-a. Arlawq, เป็นเพื่อนกันได้ Aerkhawf ni khoertiv-anr keuvni lekeuv nar, taqngaeq cawq yayanr-aq, aqdui ha-euq zaq-anr bae ปลูกฝัง arlawq, nuinoeq hmq dawv-awr nae kar-eu laer uqcawq ma. Aer gharduq garkawv bae uicuiv arjeq ghaq jov nae arsaq saq ma arlawq, haeq uqshoe aer maqnga jeq, aryamq uicuiv dzaq nar khawf, arjeq uicuiv taqghawr tanr naeq laf de laer aryamq uicuiv yadzaq nga taq ngaq kov deuq uicuiv dzaq de arlawq. Haeq gar, arjeq, yawnymr nymr laer haeq gar duq arjeq, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 9 deuvyaq 6-anr nae 15-anr garkawv gharmq arlawq, gar yawshuir shuir laer janr taq gar tiqpov guikar-euq tiq nyiq smr, laqkhaq caertavni bif-awr damq-eu, laqkhaq caertavni bif-awr damq. Haeq gar aqdui ha tiqkawv lof guikar tiq nyiq smr, ngar heulof-aer aer ma. Uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq taef-a. Yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-euq lof-aer damq. Nuima maqkeuv mirnae damq taqbi pyeuf. Maqdan-aer maqghae nya-eu mirnae damq jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี Haeq gar teu jarni gar teu nar aqdui ha, heugar-eu nar siqyoeq saeq-eu garkawv-anr bae aermawr taq nga laer aqdui ha siqnya ma. Bif-awr damq-eu garkawv-anr bae aerluf-a laer aqjeq mirnae laer-eu nar, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 8-anr bae aqduimaf guikhof-iq nar lawr lawr. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer maqjeq dawrni-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur ghoe-awr nae daeq dzaq taq. Aqjeq mirnae laer-eu nar, maqjeq dawrni-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur deuq nar, yawqha shaq-eu gar maqnoeq ni arlawq, yawqha jav-eu jeq-anr arlawq, uicuiv taef jav-eu gar maqnoeq ni arlawq, maqghae nya gar keuvni, ngamaf-anr khawfni bi damq caw naeqlaf-awq le laer ghaqkhaer Pawrluv-anr sharlar laer, maqjeq dawrni jawr-eu Kalizaq mur nar, ให้เขามีส่วน arlawq, ngamaf jir bi caw damq mawf nya, ngamaf jir bif mawf nya laer. Aernar mirnae deuvyaq ghoe bae keuv nar jer lafkhoer aertaq lof-aer uicuiv taef saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef yayaeq-awr ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq-eu mae laer aer gar, bif-awr damq-eu garkawv aerkeuv mae. Mirnae aqdui ha garkawv-anr bae nar, yawqha nar siqnya ma. Siqyoeq ka-eu deuq-aq siqnya-eu mae. Arduq ka-eu, ghoe nga jir tiqpov tiqpov ngaq-eu ka-eu, arduq tiqpanr ka-euq deuq oeqmuir aerghaq yalar-euq mae. Smqmuir oeqmuir, mirnuir khof oeqmuir ya, arduq tiqpanr ka-eu. Nar khoermirnae, arduq tiqtanr ka-euq hawr nyiq tanr ka-euq zalar-eu beugar-eu mae. Tiqtanr ka-euq oeqmuir ya nar, nyiq tanr ka nar mae nya, yaeqmuir yalar-euq mae. Aqyawf gar keuvni tsaqler ni ya-euq mae. Nar khoermirnae, aqdui ha bif-awr damq-eu jeq garkawv-anr tov-aer keuv nae, Kalizaq mur lafkhoer arlawq, yawmyaq yawcuiv bif-eu damq-eu teu, aqdui ha jav-eu jeq-anr haw-awr nae damq-eu teu aqyuif huiq nga laer mawf-a. Haeqgar, haeqgar hmq maqpar aer ma arlawq. Haeqgar teu le mawf nya. Maqkuv sanqbof deuvma 12 deuvyaq 41 nae 44 gharduq nar, garkawv tiq mawr lar. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq nae uqduq tanqnymr ma lafkhoer jawr taq-awr nae hawluf-aq pirtaq mawr-a. Bawleq saerter deuq-aq, pyur ghawqmyani guihaw guihaw-aer damq-a. Aerkhawf, miqcoeq ma tiq ghaq guiqsur marbyav nyiq byav kaf laer dawv ler-a. Nar aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr kur nae bi haw mae nar, nawmaf aer-eu, smrmuiq smrbaw aqda-eu deuq-awr miqcoeq ma deuq deuq, miqcoeq ma deuq ghaq aqgeu ghaq dawv myaq daeq-eu ca. Zaqlanr deuq tiqjeq maqsar deuq myav-aer mae nar, smrmuiq smrbaw aqda deuq myav. Kawr, Sanqpaq Yeqsur aqjeq-aq, maqheq maqheq, maqngeur-a. Zaqlanr deuq aer-eu, aqjox maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur miqcoeq ma-aer ghaq aer-eu, miqcoeq ma-aer ghaq, aqjox ngeur-a, shir mae nyiq byav taef, khoerdeuq khaer-ir nae dawrlar-euq. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae laer aernaeq-a, teudeuq-aq, aqyawf ha jav gar Sharnoeq nya, teumyav maqshir ya biflar, teumyav maqshir ya damq lar. Aerkhawf ni miqcoeq miqma gar heughaq aqyawf-euq mawrdo guiqseur byav nyiq byav nar maqanr, dawrtawvluf aqkar ni shawq yawdzaq gharduq maqkaq ni tav laer damq jir-eu, miqcoeq miqma teughaq laer aqcawq myav maqshir damq-eu ba laer, aqduimaf bae aqjeq-aer noeq-a. Aqdui ha Kalizaq-eu aqmur lafkhoer garkawv khof maeq nar yawbyav ghaq laer gar, guiqseur marbyav nyiq byav damq gar Miqyaer hageuf-eu mirnae, tov nar ngar nyiq baf taer damq damq jawr maqsiq laf-or. Tiqjawr-iq noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav ni, miqcoeq miqma-eu ghaq nae mr-euq jeq-anr Miqyaer hageuf-eu mirnae, nuikhanr tiqshir tav ghae tav ghae jawr mae nyiq baf nyiq baf taer jeq. Aerkhawf, maqjir-a siq maqjir-a siq, ngar heu garkawv maeqpar-iq nar, maeqpar-iq, arlawr ngaq Kalizaq mur jir nae ma, nawmaf miqcoeq miqma-aer gharjawr guq ma laer nar, nuima yawkaq nga laer naeq ma, nawmaf nae narkhaq-eu, ngar heu ghaq jaer miqyaer tiq nya jeq, ngar nyiq baf taer mawf-a mawf-a bae bae lawr, tiq yar taer mawf-a mawf-a bae. Miqcoeq miqma-aer ghaq jaer bif ma laer nar, aqdui-euq mawrdo khar-awr dawqtawvluf yadaq jir nga. Yabi jir-eu ngeur mae aqyawf nyir-awq. Ngaq nae garluf maeq nya. Ngeur-a laf saqlaq-awr. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq mawrdo lafkhoer arlawr yawdaq jeq-anr bae haw-eu khoer-aq, bimyav biciv-euq khoertmr maqhaw paq-aer jav. Aerkhawf ni, aqdui ha armyavni javluf-awr nae mrdov laf-eu nga laer khoermq haw ma. Aqmeq ma yawnyir-awq. Aernar iqnan aqdui ha Kalizaq deuq yawmyaq aqdui ha yawqgar navluf heu mawf-a nar, bi-awr damq jeq heu maqsaq sawr-a nar, yawjeq majeq par ja ma. 100 baf anr-eu ghaq 50 baf taf. 1000 baf anr-eu ghaq 100 baf taf. Nawmaf sharnoeq mae, yawqha jav gar keuvni taf nar, aqgeu aqda nya jeq. 100 ghaq, 100 baf anr ghaq laf, 1000 baf anr ghaq laf? Maqanr gar lawq jir mae, maqpar anr gar le. 100 baf anr ghaq myav damq laer, 1000 baf anr myav damq laer. Nawr pov-aer nawmaf jir 1000 baf anr aqda myav jeq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq nae aer nyiq jeq kaer-a, aqsur aqmur nuidur-a. 100 baf damq-eu-aq 50 baf myav jir-aq myaq myaq-aer taq. Ngeur mae, haer mq-a, haer khoermirnae iqnan aqdui ha bi-awr damq jeq teu daeflar kar-eu, yawqha mawrdo lafkhoer arnavni aqjeq armyavni aqjox javluf le. Haegar aqyawf nan aqyawf yawdaef daef nyani gharduq-aq, Miqyaer aqdui ha-anr sheuqghae luf-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-awq. Haegar garkawv hmq ja nae iqnan aqdui ha yawqha nar ghaq ชนะใจตัวเองด้วยการถวายทางที่ยังรู้สึกเสียดายอยู่ Yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni arlawr, nuima-anr ghawqjawr jawr-aer ghae nya, maqbif tser nya, maqdamq peuq nya laer aer-eu teu gharduq, aqdui ha daefzir lafkhoer tiqpov-aq nar, javlar-eu, javlar-eu lof ya ghaqler nya-iq. Javlar-awr nae, laqkhaq tiq caer maqdamq nar Miqyaer maqhageuf-a laer aer-eu mirnae, nar laqkhaq caertavni maqdamq mirnae, maqbif dav peuq nya, maqbif dav peuq nya, heumyav 20 baf nar ghaq ma, zirgani, 10 baf nar ghaq ma, zirgani laer aqduimaf gharlof noeq-eu. Laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq hawr-eu ghawqjawr tsov-aer ghae ghae-aer damq-eu tsawrhaq, aqdui ha deuq yawmyaq pov, aqduimaf-anr bae nuima-anr tov cae lar nya. Ngar hae, pyurdaq dawq garkawv teu cae cae-aer yagaq le. Laqkhaq caertavni damq-euq maqngeur nar, Miqyaer maqhageuf-a laer aer-eu Jarlif ardeuv heu aqgar javlar. Or nae ngaq-anr tiqpov toeqmaeq lar naeq-a sher laer saqlaq tiq ghaq-anr aer tov haw-iq. Aqdui ha bif-awr damq jeq teu-aq, yawqjawr navluf laqkhaq caertavni ghae-aer maqdamq nya. Pyurdaq dawv maqaer, ciqbir tiqbir mr khof maqaer, nuima-eu jeq nar ghawqjawr jawr-aer ghae mawf ghae mawf-a. Ghawqjawr jawr-aer ghae mawf-eu nga laer-aq, aerkhawf ni tiqpov mr nyiq pov mr smq pov mr nar daqlar-awr laqkhaq caer-eu jeq aqyawf-euq jav nya. Aqmeq. Aqdui ha heu yamr jawr nya. Yamr jawr nya. Aqdui ha pyurdaq dawv-eu teu, Kalizaq keuvlar-euq naeq-aer ngaq baf, ngaq baf, 20 khof ghawq ngaq baf, 30 khof ghawq ni ngaq baf, 40 khof ni ngaq baf taef-aer ur jawr jawr jawr-eu, nawmaf aer-eu tsaqler tsanrler jeq garkawv mya. Arhu ngaq, jeuryaf 20 khof ngaq baf hawr-eu, iqnymr-euq sarkaq-eu ngaq baf teu, pyur aqyawf tiqkawv myavni nga laer poeq-eu khoer beugar lar, kar ngae baf teu. Arhu-eu jeuryaf 20 khof, ngar bof jawr-ir-eu 20 baf nar, yuyur maqir jawr nan tiqjawr hawqpar keuv jawr-ir de hawqpar. ไปอยู่หอพักประจำ nae, หอพักประจำ jawrni huiqlar-iq nga. Arbof jawr-ir jawrnan tiqjawr-ir-eu teu 20 baf yoeq yoeq-ir daef nga. 20 baf yoeq yoeq-ir khoer-aq lo ir-eu lar-eu 4 baf yabi-a nar, 16 baf-anr nae tiqjav maqdov lar-a. Aerkhawf ni arhu ma-euq 20 baf taef-aq, yawmyaq jeq yeur nya jawrtawf nya iqnan 20 baf teu-eu jeq yeur nya. Arnavni beugar la. Aerkhawf mirnae aqduimaf-anr bae ghaq bif naeq bif bya-awr, bif-awr damq jeq gaq. ให้เราถวายทั้งที่ยังไม่เสียดาย Aerkhawf ni aqdui ha gar lawr mr ghae nar tiqpov-aq aqdui ha ghawqjawr jawr-eu nuima yawshuif-anr ghaqler-awr nae, tiqpov mr, nyiq pov mr, smq pov mr nar, aqyawf aqyawf khoerteu nuisar of-eu jalar-awr nae, Miqyaer-euq gar jir ni aqdui ha Kalizaq mur jir ni pyur par myaqlar-eu nga laq. Aqmeq ma yawnyir-awq. Haeq gar dur yaq ngae-a. Tiqghaq tiqnav tiqkhof-anr 5 baf 5 baf 5 baf bidav ma laer sarjax dzaqdzaq-awr ngaq Kalizaq. Teugar khof 10 baf pyeuf nar, kharnae khawf-aq 5 baf cawba nar myav myav dav-aer nga. 15 baf ja-ir tiqkhof Miqyaer guiqlanq bif gar yamawr mae. Saqlaq-awr laer ya, aqcawq mqgaq gar nawr tsawrkaq bipyeuf laer ma, ngar kharnae khof 10 baf dawrdav ma-aer noeq ma saqlaq. Lar lar ngar tsawrkaq geuf naeq taef-a laer maqawr lawr. 10 baf dawrdav ma laer. Haeqkhof mirnae iqnan aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer bif-awr damq jeq garkawv dov huiqlar kar-eu. Iqnan aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer jawrnan tiqjawr-anr bae 20 ghaq uqduq nymr dav khoer tiqghaq tiqyar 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 damq nar armyav baf dawr, 2000 baf dawr mae. 2000 baf dawr mae. Tiqghaq tiqyar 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 damq 2000 baf. Aerkhawf ni nymr aqdui ha-euq uqduq tanqnymr lafkhoer lor pyeuf-eu mae. Heulof-aer teunar maqpyeuf-a lawr. Tiqgar nav maqya pov-ir. Tiqgar nav 300 baf nar tiqyar baf. 300 baf nar, arlawr, khoerngae baf ngaq paqpawr kaq Kalizaq mur deuq 60 70 ghaq davlar-eu khoer, haeq laer aer-awr lawr, ngar ngar ir baebae laer saqlaq-awr laer, pyurdamq ciqmur ghov bae teu maqpuiq-awq mae laer laf. Heugar teu iqnan guiqlanq armyav saqlar ngaq laer guiqlanq mae. 20 ghaq sar nar 20 baf-anr taef mae jir. Pyurdamq teu maqgeu-awq-a laer, uqduq armyav sar ngaq guiqlanq mae saqlaq. Aerkhawf ni iqnan-aq, nar meuq nae laf meuq arlawr, yawr dui kaqlar ma. Lafkhoer mirnae iqnan aqdui ha yawqghaq navluf ghaq arlawr bif-awr damq jeq taef-a. ให้เราชนะใจ ทั้งที่รู้สึกเสียดาย ให้ถวายต่อไป แล้วความชื่นชมยินดีจะมาแทนที่ความเสียดายนะครับ รักษากัน Aqda Miqyaer-eu nawq-anr jaceuq ma. Iqnan ngamaf nyiq Gawrliqtu sanqbof-anr tiqdawq lof ya haw-eu tiqghaq tiqjeq dzaq-anr nae ghaq za-awr nae noeqtaq-awr, yawqha-euq pu yawqha Kalizaq mur lafkhoer ghofler ngae, nawq-euq dawq ngamaf-euq daefzir-euq khoertav daeflar-awr nae, irkanr jawryaf-euq deuq-eu lafkhoer daefmaeq daefmawr naeq nya, canmaeq naeq nya Kalizaq deuq nyani, ngamaf yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar nar sheuqghae naeq-a lawr.